Сарсыарда күнү кытта сыыдамнык ойон тураат, айыам мин олох бастыҥ ырыатын. Семен Данилов хоһоонуттан бу курдук быһа тардыынан биһиги бүгүҥҥү күммүтүн саҕалыыбыт. Саргылаах ассыартынан күндү көрөөччүлэрбит Саха национальнай ханаалыгар саҥа күн биэриитигэр холбоннугут. Аламай күн сыламынан өссө биири үлэ-үөрэх күнэ үүннэ. Бука барыгытыгар төлөннөөх эҕэрдэбитин ыытабыт. Устуудьуйаҕа эһигини кытта буола кэллибит ыытааччылар Ньургуяна Александрова уонна Аскалон Сэмэнэп. Бигэ туруктаах буолуҥ, чөл буолуҥ, ис сүрэхтэн тахсар сылаас тылларгытын тулалыыр дьоҥҥутугар мэлдьи этэ сылдьыҥ, оччоҕуна үтүө салгын, сылаас эйгэ биһиги тулабытыгар мэлдьи олохтоно сылдьыаҕа. Халандаары арыйбыппыт бүгүн алтынньы 29 күнэ, сэттиэлэбит күнэ, орто күн. Күндү көрөөччүлэрбит бүгүн биһиги үгүс элбэх араас тиэмэҕэ кэпсэтиэхпит, санатабыт биһиги быһа эфиргэ үлэлиибит, уларыйбат аан ситиммитигэр истин тыллаах эҕэрдэлэргитин, сонуннаргытын ыыта суруйа олороорун биһиги бириэмэ көһүннэ даҕаны, хайаатар даҕаны ааҕан тириэрдиэхпит. Тиэмэлэрбитигэр киирэр буоллахха, бэрт сотору кэминэн паспорт ылыы ирдэбилэ диэн тиэмэнэн кэпсэтиэхпит. Мин докумуоннарым киинтэн исписэлиис кэлэн эһиэхэ анаан сүрдээх наадалаах, олоххо-дьаһахха туһалаах сүбэлэри-амалары этиэҕэ. Уонна Орто дойду экопарк тула эмиэ кэпсэтиэхпит. Бу сотору кэм аҕыйах ыйынан буоллаҕа дии, икки ыйынан диэххэ. Саргылаах Саҥа дьылбыт тиийэн кэлиэ, онуоха ол онно анаан дьэ туох тэрээһиннэр бааллар эбитий, хайдах программалаах үлэлииллэр эбитий, ол тула кэлэннэр сырдатыахтара, кэпсиэхтэрэ. Инсульт ыарыытын утары күн буолар. Бу күн сиэринэн биһиги эмиэ ыалдьыт ыҥырдыбыт уонна хайдах чөл-чэгиэн буоларбыт туһунан кэккэ кэпсэтиилэри уонна сүбэлэри-амалары эһиэхэ анаан төрүттүөхпүт бу студиябытыгар уонна бүгүн сүрдээх үчүгэй бырааһынньык ол курдук хомсомуол күнэ бэлиэтинэр. Ис сүрэхтэн хас биирдии дьоммутугар-сэргэбитигэр эһиэхэ итии тыллардаах эҕэрдэбитин тиэрдэбит уонна оттон кырдьык бу хомсомуол күнэ үгүс көлүөнэни ситимниир хас даҕаны көлүөнэ үөрүүтэ уонна эдэр эмэн сааһын саамай кэрэ кэмнэрэ буоллахтара. Онон бүгүҥҥү хомсомуол күнүнэн эһиги эмиэ эҕэрдэҕитин тиэрдиэххитин сөп. Биһиги биэрибитин кытта бырааһынньыктааҕы пиэри кытта да диэххэ сөп бииргэ буолуҥ. Бииргэ буолуҥ. Күндү көрөөччүлэрбит билигин дьэ Сахабыт сирин улуустарыгар уонна Дьокуускай куоракка хайдах күн-дьыл буоларын истиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 13 градус тымныы этэ. Күнүскү бириэмэҕэ 9 градус тымныы буолуоҕа. Илиниҥэр улуустарыгар 17-12, соҕуруу улуустарга 9, 5, Бүлүү сүнньүнэн 6-1, Өлүөнэ алын тардыытынан 10, күнүһүн 8, арҕаа улуустарга 6-2, Халымандиир улуустарыгар 21-18, Дьааҥы улуустарыгар сарсыардааҥы туругунан 22, күнүскү бириэмэҕэ 17, хотугулуу-арҕаа улуустарга 10, күнүскү бириэмэҕэ эмиэ 10 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 14 градус тымныы этэ. Салгын баттааһына 760 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар сөҥүүтэ суох, Сөкүүндэҕэ 1-2 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүс Дьокуускайга 9 градус тымныы буолуоҕа диэн иһитиннэрэллэр. Билигин сарсыардааҥы сонуннары истиэххэ. Эпиргэ хасырдаҥоннар студия Александра Черноградская үлэлиибин үтүө хасырынан. Быйһы кэмгэр үһүнэн сырыыга тарыып эмис көрдөөһүнүн бырабыытылса бэрибиэркэлээн саҕалаата алтынньы хүрбалта күнүттэн айан сыната 5 тыһыынчаҕа тиийи үрдээбит төрүөтүн быһаарарга Кирилл Бычков соруйда. Бу кэмҥэ Өлүөнэ өрүскэ салгын сытыктаах суудуналары тиийи таһыы үлэтигэр сылдьаллар, онуоха сыана күөрэйиитин таһааччылар уматык, саппаас чаас сыаната үрдээбититтэн итиэннэ уустук условияҕа техниканы үлэҕэ бэлэмниир күчүмэҕэйиттэн диэн быһаараллар. Чукускаллара бэстээх хайысханнан паром үлэтэ салҕанар, билигин бу маршрутунан муус кылаастаах үс баржа сылдьар. Күн-дьыл туруга мөлтөөн паромнар үлэлэрэ алтынньы 31 күнүнэн тохтуу, бу оннугар кэлэр нэдиэлэттэн Жатай Төхтүр учаастагар ледоколлаах паромнар сырыыларын олохтуохтара. Маны тэҥэ билигин 25 салгын уйуктаах суднолар 10 аэроп сылдьар. Күн-дьыл туругунан сибээстээн быстах кэмҥэ сыана үрдээн турар. Өлүөнэ муостатын тутуу салҕанар Саха сиригэр эрэ буолбакка, бүтүн стратегическай суолталаах бырайыак Саха агломерациятын сайдыытын былааныгар олох-дьаһах инфраструктурата национальнай барыл иитинэн киирэн турар. Күн бүгүн муоста бастакы тирэҕэ оҥоһулунна, аны иккиһи тутан эрэллэр. Эбийиэккэ 200 специалист, биэһин единица техника үлэлиир, сүүстэн тахса сыбаайа турда, бетон собуота оҥоһуллар. Онуоха үлэ хаамыытын тэтимирдэр туһуттан эбии үп-харчы көрөр боппуруос турар. Инфраструктура сайдыытын сылын иитинэн Амма улууһун Алтан нэһилиэгэр өр сылларга кэтэспит муосталара тутулунна. Бу Бөрө үрэҕэр баар муоста норуокка уу сүүрдэр диэн аатырар бэлиэ түгэн улуус транспортнай инфраструктуратын сайыннарыыга уонна нэһилиэнньэлээх пууннар икки ардыларыгар сибээһи хааччыйыы боппуруоһун быһаарыыга дьоһун хардыы буолла. Муостаны тутууга генеральнай бэдэрээччитинэн Дороги Саха тэрилтэ хотугу муосталар хааччахтаммыт эпиэдинэстээх уопсастыбаны Прокопий Николаев салалтатынан бэдэрээттэһэн үлэлэттэ. Онтон матырыйаала Саха Республикатын транспорын министиэристибэтэ былырыын биллэрбит куонкуруһунан сүүмэрдээһинин түмүгүнэн бэриллибит билиэтиир тоҕоостоох. Былырыын Министерство транспорта конкурсун түмүгүнэн биһиэхэ Амма улууһугар икки маннык саарым 32 метрэлээх уһуннаах муосталары биэрбиттэрэ борбосхо. Ол олортон биирдэстэрин бүгүн туруоран үлэтин түмүктээн сырыы арылынна. Уннаттан мантан кыһын өссө Хомпу үрэҕин туоруурга эмис Олом күөл учаастагар туор барарга өссө биир иккис муостабытын туруоруохтаахпыт. Ол биһиэхэ муниципальнай суолларбытыгар почти барытын хаарбах туруктаах муосталарбытын барытын инник гынан уларытыахтаахпыт диэн былаанныыбыт. Балтараа тыһыынчаттан тахса тас дойдуттан сылдьар устудьуон Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка үрдүк үөрэҕи сомсор. Мантан сэттэ сүүсчэкэ устудьуон Кытай Народнай Республикаттан сылдьаллар. Кытай устудьуоннара үксүлэрэ филология факультетыгар үөрэнэллэр, учуутал, преподаватель, тылбаасчыт идэтин баһылыахтарын баҕараллар. Маны тэҥэ тас дойду устудьуоннара финансовай-экономическай, тас дойду филологията, эрэгийиэни үөрэтии, техническэй идэлэри баһылыыллар. Туопсайынан бу Кытай культурата да, Кытай студеннарын оҕолоро наһаа үөрэххэ талаһыылаахтар. Кинилэр уопсайынан наһаа кыһаллыылаахтык үөрэнэллэр, туох баар быраабыланы тутуһаллар, куруутун үчүгэйдик сыһыаннаһаллар, преподавателлэр учууталларын олуһун диэн убаастыыллар, ол иһин кинилэри кытта үлэлэһэр, уопсайынан кинилэри манна аҕалан үөрэтэр наһаа үчүгэй. Бэйэбитигэр даҕаны бэйэбит даҕаны астынабыт уонна кинилэр даҕаны сөбүлүүллэр уопсайынан бу саха сирин дьонун менталитетын били бэйэлэргэ чугаһатаннар хайдара кинилэргэ нуччалыйтаха комфортнай. Бу чааска тахсыахтаах думмут итинник аныгы сепирге көрсүөххэ диэри. Биир идэлээхтэрбитигэр махтанабыт. Бу курдук сахалыы сайаҕас тылынан тахсар сонуннары биһиги ханаалбытыгар биир бастакыннан көрүҥ. Онтон Юргена сөбүлэс биһиги сахабыт сиригэр туруу үлэһит уонна талааннаах дьон олорор дии. Оннук ээ. Онуттан бу биһиги өбүгэбит саҕаттан айылҕабыт барахсан байанайа бу булчуттарга мичик гынан байанайынан мичик гынан үөрдэн күн бүгүҥҥэ диэри биһиги булчуттарбыт оттон аатыран бу билигин дьонун-сэргэтин бэйэлэрин дьиэ кэргэнин аһата сылдьар буолуохтаахтар. Дьэ ол курдук өбүгэ дьарыгын илдьэ сылдьар сылгыһыт, булчут Ленскэй оройуонугар олорор Федор Никоновка биһиги устар бөлөхпүт ыалдьыттаата. Бу туһунан кэлэр материалга көрүөҕүҥ. Былыр-былыргыттан сылгы иитиитинэн дьарыктаммыт саха дьоно Дьөһөгөйтөн төрүттээх айыы оҕотун ытыктыыллар. Сылгыны иитии биһиги үгэс буолбут төрүт дьарыкпыт. Ону күн бүгүнүгэр диэри илдьэ сылдьар Ленскэй оройуонун Чамча нэһилиэгин чулуу уола Федор Никонов буолар. Кини хаһаайыстыбатыгар биэһинтэн тахса сыспай сиэллээх баар. Өбүгэбит үтүө дьарыга салгыы айаннын, киэҥник тэнийдин диэн санаанан халайтаран үлэлиир. Вот биһиэхэ уус элбээтэр эһэбит кэнники бу время кэнникири бу ортох мото суох буолуо бу китиинчи 15-тен уус элбээтилэр сылгы оҕотун тардаллар. Сылгыны көрүү мээнэ от биэрэн аһатыы эрэ буолбат. Кыһыҥҥы чысхаан тымныыга киллэрэн далга хаайан аһатан, сиэмэ сиэтэн көрөҕүн. Сылгы олус кэбирэх буолар. Хаарын, мууһун кэтээн ыраастыы сылдьыбатаххына, сылгы дьүдэйэр, охтор. Өссө эбии биир улахан мэһэйинэн адьырҕа кыыла буолар. Оҕо эрдэҕиттэн бултуу үөрэммит буолан, Федор бэйэтэ соҕотох бөрөнү уонна күһүн-саас кырдьаҕаһы бултуур. Удьуор булчукка лицензия эрэ баар буолуон наада. Киискэ, тайахха, эһэҕэ, бөрөҕө бултаһар киһи лицензия биэрэргэ болдьоҕо уһуна буоллар диэн санаатын үллэстэр. Лицензияны аайа биэрэллэр, если честно эттэххэ, ото һин биир ото һин биир һин биирэ биилээх буолар, тугу кистээбэккэ ото эттэххэ, һин биирэ биир кырата бултуубун, ити киис өттө, һин биир тайах өттө ото тутуһаатыыбыт барыта хиэрэ туому күһүҥҥү өттө ытынан бултуубут, бүттэ бултанна биир Туохпутунан ыллыбыт туһанан тохтоон олорбут мээнэ ыппаппыт. Ааска күһүҥҥү хайыҥҥа түөрүйүн барыта тоҕулут тохтуур. А так лицензия төһө кыллан ити адьырҕа кылларга бэриллэр буолчу буолуо бөрөҕө эһэҕэ элбэҕи бэриллэр эбитэ буоллар. Уонна арыы сорогун уһаталлар эбитэ буоллар. Ото булчут илмэ дьэ уйга дьаһдьа ханаада бултатан хайаан уйга дьаһартаханан иһин биир үчүгэй булчут хааннаах удьуор иһин биир тохтуур. Хаан оһуктан бултаабытынан барар. Биэни холобур бу ити аҕамыттара Төһөр буолуо диэххэ төһөр буол буолла ты. Улахан кыыл диэн барыта бара буолан да Уже уйга дьаһдьар буолан бутата биир көрөн үөрэнэр, көрөн истэн ыттары кытта сылдьан биир баран бараллар. Инньэ эмиэ кыракый бөҕөс диэн булчут ыт да? Ээ тиһигэр баар дии. Чэ ыттын. Ээ чэ ыл. Ити оҕото да, бу оҕото да. Аа. Ололлаана Кимнээххэ баран төрөөн кэлбит Александр Герман контураптаах ыттарга баран ыттаран кэлбитэ. Онно бу биир ыт ылбытым, ылбыппыт. Аата аата бөҕөстүн. Эмиэ Альфа диэн ыттан. Үчүгэйдэрин кытта хаптараммыт. Аска гин туохта хааччах ол көннөрү ытыт курдук да? Аа, оннук ба, ох ба. Көннөрү ыт курдук, аа. Туспа буһараҕын дуу? Аа, туспа буһараммын би. Эмиэ үчүгэйдик этинэн, эҥин хааһылаан, мииннээн Үчүгэй витамин аһынан уколун туруоран бэйэм бэйэм ветеринарбын аҕам ветеринар этэ. Онон оҕордохпут үөрэппит бартын бэйэм ветеринардыыбыт. Онно манна ветеринардаттан билбэппин ыйытабын. Бартын үбэлээн биэрэллэр. Уколлаан, системалаан диэбит курдук бартын. Ыт киһи доҕоро диэн этиини олох эн бэйэн бэйэҕинэн билэр буолуохтаах. Аа, оннук буоллаҕа ыт биһи биһи ото хаама доҕорбут булчут биһири мин эрэ буолуй бары Хаамай эрэллээх таҥнарбат бырахпат ыттарбыт. Федор аҕыс булчут ыттардаах, үксүн соҕотоҕун бултуур буолан ыттарын мэлдьи илдьэ сылдьар, ону ааһан анал техниката баһаам. Бураныттан саҕалаан улахан көлүөһэлээх квадроциклга тиийэ. Билигин саҥа дьиэ туттан силигин ситэн эрэр. Өбүгэ дьарыгын илдьэ сылдьар удьуор булчут санаата барыта ситтин диэн баҕарабыт. Махтанабыт Дьулус Ивановка, күндү көрөөччүлэр салгыы кылгас угуйукка барабыт, ыраах тэйимэҥ, биһигини кытта бииргэ буолуҥ, өссө саҥа күннэ. Саргылаах саҥа күнүнэн сайаҕас сарсыарданан төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун хас биирдии көрөөччүбүтүгэр өссө төгүл үтүө сарсыарданан. Күндү көрөөччүлэрбит билигин биһиги биир идэлээхтэрбит бэлэмнээбит материалларыгар киириэххэ, ол курдук дьэ республикабитигэр араас суолталаах тэрээһиннэр буолаллар. Ол курдук дойдуга таптал уонна аҕа дойдуга бэриниилээх буолуу бу хас биирдии дьиэ кэргэнтэн тахсар уонна биһиги күннэтэ оҕолорбутугар ону үөрэтэ уонна өйдөтө сылдьыахтаахпыт. Ол курдук Чурапчытааҕы физкультура уонна спортка институтун көҕүлээһининэн бу күннэргэ Арассыыйатааҕы научнай-практическай конференция буолан ааста. Бу туһунан биһиги биир идэлээхпит Баһылай Посельскай сырдатыаҕа. Төрөөбүт дойдуну таптааһын, Аҕа дойдуга бэриниилээх буолуу суолтата улаатан, үрдээн турар кэмэ Чурапчытааҕы физкультура уонна спорка институтун көҕүлээһининэн орто үөрэх, орто анал уонна үрдүк үөрэх кыһаларыгар Дойдуну тыктааһын патриотическай тыыҥҥа иитиигэ бүтүн Россиятааҕы научнай-практическай конференция үлэтэ элбэх кыттааччыны хапта. Военно-патриотическай военный форма кэтэрдэн маршировкалатан диэн буолбакка, иһигэр киириэхтээх, дууһатыгар тиийиэхтээхпит. Сүрэҕэ хамсыыр, хамсыыр тэбэр гына бу дьиҥнээх мин патриоппун диэн оннука тиэрдэр баҕалаах буоллахпытына диэн конкретно бу кини конкретно ыалыттан үөрэтиэххэ наада. Бу, бу эн төрөппүттэрин, бу эн өбүгэлэрин маннык дьоннор этилэр үлэҕэ даҕаны, отон кыргыһыы сэриигэ даҕаны кыттар буоллахтарына маннык олорбуттара, маннык подвиг оҥорбуттара диэн. Оччоҕуна эрэ оҕо сүрэҕэр ылынар буоллаҕа дии. Аҥардас бу лекция аахтым, онон бүтэр диэн буолбакка. Патриотическай хамсааһын киэҥник тэнийэр, Саха сирин оҕолоро дойду киин куораттарынан сылдьыталыыллар. Аҕа дойду улуу сэриитин толоонноругар сураҕа суох сүппүт буойуннары көрдөөһүнүнэн дьарыктаналлар. Биһиги бүгүҥҥү олохпут туһугар Аҕа дойдубут көмүскэлигэр тыыннарын толук уурбут буойуннар сырдык ааттарын тилиннэрэллэр. Саары Русаҕа элбэхтэ сырыттыбыт сыл аайы сылдьабыт итиннэ биһиги Долина диэн бу Новгородская область поисковай түмсүүтүн көмөтүнэн онно кыттабыт. Маны кыттабыллааны бу аҕыйах сылтан бэттэх бу Волгоград поисковиктарын кытта наследие диэн поисковай холбоһугу кытта бииргэ үлэлээн эрэбит. Бу манна эмиэ үрдээх үчүгэй туохтар бу быйыл ити оҕолор бу аҕыһын кыайыы аҕыһын сылынан үрдээх улахан сүлүөт буолла. Онно бараммыт кыттаммыт 500 таха оҕо кэлэн уонтан тахха хонук баахта буолла. Онно оҕолорбун илдьэ сырыттым. Крымҥа биһиги сырыттыбыт. Феодосияҕа, Севастопольга. Россия кыайыы главный музей диэн Поклонная гора диэн онно биһи партнердарбыт. Оны бииргэ үлэлиир, кинилэр бииргэ үлэлиир доҕотторбут биһигини ыҥыраннар. Биһи Сталинградскай эти Донской фронт диэн поисковый быйылгы баахтааһы дьаммыт барыта 62 буойуну буллубут. Ыччаты патриотическай тыыҥҥа иитиигэ үлэ хайта бара турарыгар, туох уопут мунньуллубутугар билим учуонайдара хорутуулаахтык кэпсэттилэр, дириҥ ырытыылары оҥордулар. Тыйыс тымныылаах Арктика усулуобуйатыгар ыччаты нэһилиэнньэни кытта үлэлэргэ кэскиллээх бырайыак оҥоһуллан, Чурапчы уонна биология институттара бииргэ үлэлээһин дуогабарын түһэристилэр. На повестке дня был один вопрос. Значит, совместная работа нашего института, Академии наук Республики и Чурапчинского института физкультуры и спорта для развития тех направлений в спорте как высших достижений, так и детско-юношеского спорта в нашей республике, по которым в нашей республике есть очень большие заделы. Это не только, как вы знаете прекрасно все, это борьба, это со времен еще Коркина. Можно сказать, что наша республика являлась и продолжает являться школой Олимпийского резерва, но это и масс-рестлинг, это легкая атлетика, это национальные виды спорта, игровые виды спорта и так далее. Значит, почему возник такой вопрос о взаимодействии Министерства спорта нашей республики, Чурапчинского института физической культуры и спорта и нашего института, поскольку это проблема не только нашей республики, не только России, это проблема во всем мире, что спорт, массовый спорт и спорт высших достижений и наука, но оказались недостаточно, скажем так, в одной команде. И вот ликвидация этих барьеров, именно совместные работы в области научного обеспечения развития спорта являлась как раз предметом нашего сегодняшнего разговора. Арктика условиятыгар. Тыйыс тымныы климаттаах Саха сиригэр киһини хайдах харыстыахха сөбүй? Киһини дэгиттэр хайдах гынан сайдыылаах оҥоруохха сөбүй диэн уонна биһэдэр ыччаппыт улахан да хаастаах нэһилиэнньэбит хайдах үллээтэхпинэ хамсаатахпытына ханнык дьайыылары оҥордохпутуна доруобай оҥоруохпутун сөбүй диэн уһун үйэлээх оҥоруохпутун сөбүй диэн дойдуларын сахаларын сирин көмүскүүргэ таһаарыылаахтык үөрэнэргэ үлэлииргэ Ийэ дойдуга буойуттарга махталлаах буолууну өйдөтөр, эйэлээх олох хайта кэлбитин, сайдыылаах олохпутун харыстыырга, көмүскүүргэ бэлэм, чэгиэн, чөл туруктаах, күүстээх-уохтаах дьону иитэн таһаарыы суолтата сүҥкэн. Күнү көрөөччүлэрбит биһиги модун Арассыыйаҕа төрөөбүт дьоллоохпут уонна хас биирдии киһи төрүөҕүттэн бэйэтин туһунан туоһулуур докумуоннаах буолар ол ханныгый? Биллэн турар паспорт. Паспорт бу биһиги сүрүн докумуоммут буолар. Бу докумуону оһуох ханна даҕаны тиийбэппит, киирбэппит, туох даҕаны сайабылыанньатын кыайан ылбаппыт. Дьэ биһиги паспоры уларытыы уонна бу паспорт ирдэбилигэр кириэхпит. Ол курдук бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр мин докумуоннарым киин клиеннэри кытта үлэлиир сулууспатын исписэлииһэ Саскылана Березкина. Үтүө сырдынан. Үтүө сырдынан. Саскылана Владимировна, дьэ бу паспорт ылыы, уларытыы олоххо син элбэхтик көстөр хас биирдиибитигэр уонна дьэ дьоҥҥо-сэргэҕэ сөтүгүл быһаарыахха эрэ бу пааспары уларытарга эбэтэр ыларга сайабылыанньаны хаһан хайдах биэриэххэ сөбүй? Россия гражданина буоларбыт быһыытынан 14, 20 уонна 45 сааспытын туолан баран, ону кытта ааппыт суолбут Араспаанньа уларыйар түгэннэригэр Киһиэхэ 90 күн устата хайбылыанньаны бэриллэр болдьох бэриллэр. Ол күн устата хайбылыанньа бэрилиннэҕинэ ыстыраап түһүө суохтаах. Ол ата ыстыраап баар диэ. Ыстыраап баар буолуон сөп. Өскөтүн ол 90 күнү аһары баран бэриллибит бириэмэҕэ хайбылыанньа бэриллибэтэҕинэ. Ханнык түгэннэргэ паспоры уларыталларый? 14 Үрбэ ааска уонна бүтэһигин төрдөн биэс ааска ааппыт аат суол Араспаанньа уларыйар түгэннэрэ. Билигин биһиги цифровизация үйэтигэр олоробут туох баар баайбыт туолбут, докумуоннарбыт барыта куйаар ситимҥэ сыталлар. Ол аата бу куйаар ситиминэн электронно даҕаны биэриэххэ сөп буоллаҕа дии саныыбын. Биэриэххэ сөп. Айбыланньаны барытын биэриэххэ сөп. Госуслуги портал нөҥүө. Ол эрэн мин докумуоннарым кииҥҥэ паспорт, уларыйар паспорт илиигэ баар буоллаҕына, специалист сатаан идентификациялыыр, ол эбэтэр чахчы бу эһиги кэлэн тураҕыт диэн бигэргэттэҕинэ эрэ биэриэххэ сөп. Онтон, Онтон атын сүппүт буоллаҕына? Сүппүт түгэнигэр быһаччы органнар кэрийиэххэ наада. Оһо. Аха. Уонна госпошлина төлөбүрдээх этэ дии. Госпошлина төлөбүрдээх. Аха. Онтон билигин ити 14 хаастарын туолбут оҕолорго үөрүүлээх быһыыга-майгыга туттараллар ди паспоры. Итиннэ суруттарыы хайдаҕай? Ити туһунан уопсайынан көрөөччүлэргэ сырдатыахха эрэ. Аха. Ый аайы Дьокуускай куорат, Нерюнгри, Мирнай, Алдан, Ленскэй, ону таһынан Чурапчы, Уус Алдан, Өлүөхүмэ оройуоннарыгар үөрүүлээх 14-тэрин хаҥа туолбут оҕолорго үөрүүлээх пааспары туттарыы тэриллэр. Чугастааҕы үөрүүлээх туттарыы бу дьыл ахсынньы 12 чыһылатыгар дойду Конституциятын күнүгэр ыытыллара былааннанар. Оччоҕуна дьон баҕарбыт чыһылатыгар буолбакка, бу орган эбэтэр ханнык эрэ тэрилтэ буолар буллаҕа. Чугастааҕы улахан били мероприятие хаҕана. Онно оччоҕуна били эмиэ сайыбылыанньа туспа сайылбыанньа. Оҕо хайбылыанньа биэрэ кэлэр. Мин докумуоннарым кииҥҥэ. Онно специалистка этиэх тустаах. Мин бу маннык үөрүүлээх туттарыыга кыттыахпын баҕарабын диэн. Специалист бэйэтэ ону хуруттарар. Ити эһиги госуслуга сайт нөҥүө эмиэ сыһыарыы нөҥүө эмиэ ыытыахха сөптөөл? О, специалистарынан. Хайаатар даҕаны эһиэхэ тиийэн. Аха. Онтон ти уопсайынан пааспары ылыыга, уларытыыга ханнык докумуоннар наадаларый? Ону Сүрүн докумуоннарынан онтон буолар уларыйар паспорт бэйэтэ. Саҥа хаартыскалар наадалар. Урукку хаартыска барсыбат. Деген хаартыска туга уларыйда ду формата? Формата хоох уларыйбатаҕа икки штука наада. Кэргэннии буолууну туоһулуур докумуон. Эр дьоҥҥо уон аҕыстарыттан бүөһүн биэс саастарыгар дылы байыаннай учуокка турар киниискэлэрэ. Ону кытта госпошлина төлөнөр. Үс мөһөөх солкуобайдаах госпошлинаны мин докумуоннарым кииҥҥэ төлүөххэ сөп. Эп уонна 14 сааһын саҥа туолбут оҕо хаҥа паспорталарыгар свидетельствете наада. Ону кытта билигин туругунан ирдэнэр гражданствоны туоһулуур докумуон. Өскөтүн оннук докумуон илиигэ суох буоллаҕына, хаһан да оҥоһуллубатах буоллаҕына, оҕо төрөппүтүн кытары тэҥҥэ кэлэн паспорга уонна гражданствоҕа икки хайыбыланньаны биирдэ биэриэн сөп. Мин докумуоннарым кииҥҥэ. Онтон ити эһиги кииҥҥитигэр хаартыскаҕа, паспорга хаартыскаҕа түһүүнү оҥороллор дуо? Мин докумуоннарым киин офистарыгар хаартыскаҕа түһэрии фотостудия суох. Ол иһин бэлэм, бэчээттэниллибит хаартыскалары илдьэ кэлэр ордук. Оттон ити атын тас дойдуга барыга холобура ити загранпаспорт диэн бар дии. Ол онно Билигин ити икки көрүҥнээхтии. Урукку формата баар уонна билиҥҥи саҥардыллыбыт формата. Ол онно эмиэ ити паспордара электроннай илиинэн игин диэн дии чиптаах игин буолар диэн этэллэр. Онно холобура бу МФЦ-га тиийэннэр хаартыскаҕа дуу илиилэрин дуу туоһулуур маннык били нуччалыы FaceTime курдук хайыллар да? Ол 10 сыллаах паспорга. Паспорт нового поколения диэн буолар, 10 сыллаах, онно били биометрическай данные киирэр. Оннук ол офиска барытыгар оҥоһуллубат. Куоракка, Дьокуускай куоракка Аммосова 18 головной офиска оҥоһуллар. Аа, сөп. Дьэ уонна өссө төгүл санатыахха, мин докумуоннарым киин Дьокуускай куоракка ханнык сирдэргэ баарый уонна хайдах хаһан хайдах тиийэн докумуоннары биэриэххэ сөбүй? Докумуоннары хоруттары эрдэттэн хоруттары МФЦ мин докумуоннарым киин бартаал нөҥүө оҥоһуллар. Дьокуускай куоракка офистар 203-га, Аммосова 18-ка, Жарницкого уулусса отутугар, Михаила Николаева төрдүнүгэр. Ону таһынан Лермонтова 123-кэ бар. Сасклана Владимировна бүгүн хасырда биһиэхэ студиябытыгар биэриибитигэр кэлэн ыалдьыттаабыккар махтанабыт. Үлэҕэр өссө даҕаны үрдүк ситиһиилэри уонна бүгүҥҥү күнүн олус үчүгэйдик ааһарыгар баҕарабыт. Махтал буолуохтун. Онон күндү көрөөччүлэрбит маннык курдук түгэҥҥэ, холобура 14 сааскытын туоллаххытына, эбэтэр уларытар кэмҥэ эһиги куттаммакка, толлубакка тутатына бу мин докумуоннарым кииҥҥэ тиийиҥ уонна тускутугар туһаныҥ. Үтүө хассарданын хассардаҥ оннары салгыыбын. Иккитинчи хүрбэ алта сылга бастакы оҕоҕо төлөнөр ийэ капитала 737 205 солкуобайга тэҥнэһиэ. Маннык үс сыллааҕы көрдөрүү социальнай пуонда федеральнай бюджеккэ барылыгар суруллар. Дойду үлэҕэ министрэ Антон Котяков эрдэһитинэрбитинэн, кэлэр сылга судаарыстыба өйөбүлүнэн 1 мөлүйүөн 700 тыһыынча дьиэ кэргэн туһаныа. Онуоха тустаах сылга 567 миллиард кэриҥэ үп тыырыллыбыт. Бу сумма 2 сыллааҕы сыллааҕы көрдөрүүнү 30 миллиардынан куоһарар, онтон 27 сылга ийэ капитала 766 тыһыынча 693 солкуобайга буолара сабаҕаланар. Сүрбэҕи сылга 800 тыһыынча кэриҥэ. Бу сыл балаҕан ыйыттан республика 11 оройуонугар земский специалистер култуура эйгэтигэр үлэлээн эрэллэр. Култуура министрэ Афанасий Ноев этэринэн, тэйиччи сытар нэһилиэнньэлээх пууннарга оҕо искусствотын кыһаларын педагогтарынан хааччыйыы программа сүрүн соруга. Ол курдук кэрэ эйгэтигэр 11 уһуйааччы фортепианоҕа, үҥкүүгэ уонна музыкаҕа оҕолору үөрэтэн саҕалаатылар. Ол иһигэр Арктика биэс улууһугар Сантар буоллахха Земскэй култуура үлэһитэ программа Арассыыйаҕа бу сыл саҕаланыаҕыттан дойду президент көҕүлээһининэн култуура сайдыыта судаарыстыбаннай программа иитинэн олоххо киирэр. Мэҥэ Хаҥалас улууһун муниципальнай сулууспалаах үлэһиттэригэр анаан муниципальнай салайыы сүрүн сатабыллара диэн ааттаммыт семинар ыытылынна. Семинар аллараа Бэстээх IT куб иһинэн буолла, манна улуустан 112 специалист кэлэн кыттыыны ылла. Саҥа кэм ирдэбилинэн электроннай докумуон биир кэлим тиһигинэн үлэлээһини, дьылабыай суруктары сөпкө суруйууну, олохтоохтор туһаайыыларынан сөптөөх үлэни ыытыыга уонна да атын хайысхаларга тохтоотулар, итиэннэ практическай дьарыктары ыыттылар. Семинар сүрүн сыала муниципальнай былаас үлэтин саҥардар, сайыннарар, өҥө хаачыстыбатын үрдэтиигэ туһуланар. Тустаах үөрэҕи исписэлиистэргэ анаан Саха Республикатын Ил Дарханын саҥалыы менеджмент үрдүкү оскуолата эбии профессиональнай үөрэх судаарыстыбаннай тэрилтэ сайдыыта дириэктэрэ Иннокентий Ксенофонтов уонна эксперт Сергей Свинобоев ыыттылар. Миссия и ценности декларации государственного сектора диэн кэпсиэхпит. Онно бу туохха кыдьыкты бу туох сыаннастардаахпытый бу бу бэйэт көрөн тураҕын бу биэс сыаннастар бааллар. Ол сыаннастар туһунан эмиэ кыратык кэпсэтиэхпит уонна үлэлиэхпит. Онно основном бу семинардар бу Михаил Сулуһун администрацията ыҥырбыта наһаа үчүгэй. Бастакы мынык семинар буолар. Мынык бу мынык тематикалаах кутук бар туга уну билигин дьон интерестэх. Онон киһи мынык үөрэнэн үөрэр. Тыһыынчаттан тахса нэһилиэнньэлээх Бүлүү улууһун Чернышевскай нэһилиэгэ олохтоох көҕүлээһини өйүүр программа конкурсугар ситиһиилээхтик кыттар. Онуоха бу сыллар устата программа көдьүүстээҕэ көһүннэ, нэһилиэнньэлээх пууннар ордук тыа сирдэрэ тупсалларыгар, сайдалларыгар кыах баар буолла. Ол курдук Чинэкэлэр сынньанар паарканы туппуттар, ааспыт сылга нэһилиэк ис-тас үлэтигэр анаан техника куоластаан ылбыттар, итиэннэ сайыҥҥы уу ситимин саҥардыбыттар. Онтон эһиилги олохтоох көҕүлээһиҥҥэ киирбит түөрт проектан биирин талан олоххо киллэрэр нэһилиэнньэ сүбэ мунньаҕар баһыйар куолас LED экраҥҥа киирдэ. Онтон бэлиэтээн эттэххэ, оройуоҥҥа Кыталык норуот айымньытын дьиэтэ биир бастыҥ үлэлээҕинэн биллэр. Манна нэһилиэк эрэ буолбакка, улуустааҕы, өрөспүүбүлүкэтээҕи тэрээһиннэр үрдүк таһымҥа ыытыллаллар. Биһиги икки сылы быһа 2021, 23 сылларга улахан капитальнай өрөмүөнү барбыппыт. Ону таһынан былырыын Саха Өрөспүүбүлүкэтин министерствотын иһинэн ыытыллар конкурска субсидия хабылламмыт бу 105 устука зрительнай кресло ылбыппыт. Онон бу биһиги ыытар тэрээһиннэрбитигэр лет экран төһүү күүс буолуо этэ. Кыталык норуот айымньытын дьиэтин коллектива былааннаммыт былааннанан үлэлии-хамсыы олорор. Ону таһынан буоллаҕына, бу биһиги кулууппутугар нэһилиэк иһинээҕи тэрээһин буолбакка, улахан улууснай игин тэрээһиннэр буолаллар. Хастардаҥ хонуммут итинник саҥа үмүкүн стилээх боллун көрсүөххэ диэри. Билигин оҕолор, оскуола оҕолоро күһүҥҥү сынньалаҥ кэмигэр сылдьаллар. Аны бэрт сотору кэминэн уһун кэмнээх бу сэтинньигэ буолаары турар өрөбүллэр кэлиэхтэрэ, Онтон олох көрүөх бэтэрээ өттүгэр Саҥа дьылбыт кэлиэҕэ. Дьэ бу бырааһынньыкка биһиги ис дууһаттан сынньаныахпытын, сибиэһэй салгынынан тыыныахпытын уонна минньигэстик аһыахпытын баҕарабыт. Онуоха биһиги дьолбутугар Дьокуускай куораттан ырааҕа суох Орто дойду диэн экопарка тэтимнээхтик бэлиэр хаһыс да сылын үлэлии турар. Дьэ бу киин үлэтин туһунан бүгүн сырдатыахпыт. Биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыы кэллэ Орто дойду экопарка салайааччыта Марьяна Матвеевна Андреева. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Дьэ кэпсэтиибитин Марьяна Матвеевна бастан туран оҕолорго аналлаах тэрээһиннэртэн саҕалыахха. Бу билигин ити эппиппит курдук дьэ бастакы сынньалаҥнарыгар сылдьаллар, кинилэргэ анаан туох тэрээһиннэр уонна хайдах программа үлэлиирий? Ото биһи быйыл наһаа үчүгэй сонуннаахпыт, биһи наһаа улахан оҕолорго анаан детскай, то семейный детский центр диэни арыйбыппыт орто дойдуга. Улахан баҕайы үс этээстээх, кафелаах, ийэн туспа дьиэ. Онно элбэх игровой автоматтар бааллар, оҕолор оонньуур лабириннара бааллар, кафеҕа аһыахтарын сөп. Бу каникул бириэмэтигэр биһи специальный программаларын оҥорбуппут группаннан, кластерынан иин оҕолор кэлэн оонньоон уже аһаҕалаан эрэллэр. Өссө да күүтэбит оҕолору суруттараллар эрдэттэн биһи маннык оскуолаттан, маннык класстан баччаҕа кэлэбит игин диэннэр. Оннотон бээлэрэ семьяларынан иин кэлэр дьоннорго үчүгэй буоллун диэн биһиги трансфер автобус ыыппыппыт. Торговый центр Азияттан орто дойдуга дылы чаһыыннан сылдьар. Ол туга сылдьар бириэмэтэ, расписаниета биһиги телеграм-каналбытыгар баар. Онно киирэн бартын көрүөххэ сөп. Сыанабытын, кафе сыанатын, иин хайдах быраабылалардааҕын иин барта эмиэ онно телеграм-каналбытыгар баар. QR-кодка көстөн турар. QR-кодка көстөр. Онно бартын аа-дьуо ытааран көрүөххүт көрүөхтэрин сөп. Дьэ, аны туран биһиги улахан дьон сынньалаҥа эмиэ хайдах тэриллэн турарын билсиэхпитин баҕарабыт. Холобура, уларыйыы бөҕөтө буолбут эбит эһиэхэ. Оннук. Саҥа сүүрээн. Саҥа сүүрээн, саҥа банкетнай зал, наһаа улахан красивай банкетнай зал туппуппут. Ол развлекательный центрбытыгар 200 дылы ыалдьыттары онно биһиги банкеттары, мероприятиялары ыытыахпытын сөп. Наһаа сырдык, улахан баҕайы түннүктэрдээх, бэйэтэ туспа анал кухнялаах. Онон онно оттон уже билигин саҕалаан хаҥа дьыллааҕы банкеттар игин уже заявкалары ыла олоробут. Онон биһиэхэ эрийиҥ, билсиҥ, бартын кэпсээн биэриэхтэрэ менеджердарбыт. Оннуттан рестораммыт эмиэ үлэлиир. Бэйэбит урукку дьиэ рестораммыт. Онно эмиэ гриль ужиннарбыт игин куруутун буола тураллар. Ону эмиэ ити телеграм-каналга киирэн туох онун баарый бу неделяҕа туох баарый ону эмиэ билсэ олоруохха наада. Онтон биһиттэн гостевой домиктардаахпыт. Олор эмиэ кыһыҥҥылар. Барта благоустроеннайдар, кыһын толору үлэлииллэр. Ол иһин билигин уже ити хаҥа дьыллааҕы каникулларга сынньалаҥ бириэмэҕэ январь ыйга уже заявкалары ылабыт. Онон эмиэ дьоннор эрдэттэн броньнуохтарын сөп. Онтон дьэ халлааммыт күммүт-дьылбыт туруга тымныйда, кыдааннаах кырыа кыһыммытыгар киирдибит. Онуоха сынньана бараларга гостевой дьиэлэри биирдин кэпсээтигитти. Итиннэ сылаас гарааһынан массыыналары хайыгыт ту? Да, анна биһи сылаас улахан гараж быйыл эмиэ үлэҕэ бу күннэргэ киллэрээри турабыт. Онон дьоннор массыыналарынан кэллэхтэринэ сылаас гаражка киирэн онно массыыналарын туруоруохтарын сөп. Онно хүрбэччэ массыына киирэр. Мин ханнык эрэ тэрилтэ салайааччыта үһүбүн оонньоон диэн сөп. Уонна бу үлэһиттэрбэр анаан Саҥа дьыллааҕы корпоратив оҥоруохпун баҕарабын. Дьэ, өскөтүн эһиэхэ тиийдэхпинэ, тугунан барыстаах буолуоҕай? Холобура, бу корпоратив программата барыта бэлэм дуо? Холобура, харчытыгар киирдэххэ, депозит иһин. Депозита аһылыгар үс аҥаар тыһыынча буолар биирдии киһиттэн банкеттарга. Оттон онтон үрдүгү программа диир буоллахтарына, ол туспа ааҕыллар. Биһи элбэх ведущийдарын кытары үлэлэһэбит. Ол иһин любой программаны оттон кинилэр баҕаларынан кинилэр баҕаларынан учуоттаан оҥорон биэриэхпитин сөп. Ити аппаратура уот-күөс сигин өттө хааччыллан турар дойдуга. Наһаа үчүгэй оччоҕуна аппаратураны игин таһалларын ааната суох буллаҕа дии. Оҕото ведущийдар аппаратураларын бээлэри дьикэлээччилэр, бээлэри сөбүлүүр аппаратуралаахтар Үлэлии үөрэммит техникаларын. техникаларын. Ол иһин ол барыта кэпсэтиллэр, ону барытын хатаан оҥоробут эмиэ. Ити трансферга өссө маннык ыйытыылаахпын. Холобура, ити оҕолорго баар буолла дии, Азия киинтэн. Онтон улахан дьоҥҥо бу хаҥа дьыллааҕы кэмҥэ баар буолуо дуо? Биһи бэйэбит автобустаахпыт. Ол автобуспутун заявкаларынан эмиэ үлэлэтэбит. Онон эрдэттэн эттэхтэринэ, ол автобуһу биһи кинилэргэ анаан туруоран биэриэхпитин сөп. Оннуттан атын автобус элбэх буоллахтарына, атын автобустаах дьоннору кытары эмиэ биһи постоянно үлэлэһэр дьоннордоохпут. Онон любой количествоҕа биһи автобус булар кыахтаах. Наһаа үчүгэй. Бары өттүнэн барыта баар. Олох Бэлэм. Бэлэм дии. Онно айылҕаҕа бырааһынньыктыыр наһаа үчүгэй. Таһырдьа таҕыстаххына барыта хаар, улахан елка диэн дьиннээх бырааһынньык ощущениета оттон кэлэр киһиэхэ. Уонна буоллаҕына үчүгэйэ диэн бары бииргэ кэлэҕит, бары бииргэ бараҕыт. Ким да бырааһынньык ортотуттан куотан хаалбат. Ону курдук дии. Ону курдук буола тахсар кырдьык. Улахан махтал буолуохтун Марьяна Матвеевна бүгүн сарсыарда кэлэн ыалдьыттаабыккар уонна бу экопаркаҕа өссө даҕаны сайда турдун, барыта санаа хоту буоллун уонна өссө даҕаны биһиэхэ кэлэн ыалдьыттыыргар Аха, махтал. Онтон дьэ бу эппиккэ диэри кыһыҥҥы кыдааннаах кыры кэммитигэр биһиги үктэннибит. Маныхаттан хайаатар даҕаны доруобуйабытын уонна бу ис турукпут чэгиэн буоларын туһугар кыһалламмыт, халыннык, танна сапта аспытын, үөлбүтүн барытын көрүнэ сылдьыахтаахпыт. Ол курдук биһиги биир идэлээхпит Даайа бу утахтарын аһаа үчүгэйдик үөрэтэ сылдьар билиҥҥи кэмҥэ сөп. Бүгүн таһаарбыт материала буллаҕына бу бэрт судургутук оҥоһуллар имбиирдээх облепихалаах чай рецебын туһунан эһиэхэ анаан хайдах оҥороллор илдьэ ол чайы көрдөрүөхтэрэ. Көрүөххэ. Облепиха отонуттан уонна имбииртэн түргэнник оҥоһуллар олус иҥэмтиэлээх чэйи күндү көрөөччүлэр бэйэҕит оҥостон иһин диэн ыҥырабыт. Туохтан саҕалыыбыт? Бастатан туран, 5 грамм ыраастаммыт имбиири ылан теркалыыбыт. Салгыы биир апельсин аҥаарын кыра гына быһан бэлэмниибит. Ол кэннэ блендерга 200 грамм облепиханы, маны сэргэ имбиирбытын уонна апельсины тэҥҥэ кутабыт. Дьэ ол кэннэ 400 мл итии оргуйбут ууну кутан 2-3 мүнүүтэ блендерга эрийтэрэбит. Ити кэннэ эбии 600 мл итии оргуйбут ууну кутан ситэрэн биэрэбит. Үчүгэйдик булкуйабыт уонна сиитэлээх чайникка сүөкүүбүт. Сиитэтин ылан баран секретный ингредиент быһыытынан Холс диэн кэмпиэти үс устууканы угабыт. 5 мүнүүтэ тура түспүтүн кэннэ иһиэххэ сөп. Мантан күһүн дьиэҕитигэр буоллун, үлэҕитигэр даҕаны иһэргэ олус туһалаах, тымныйыттан харыстыыр чэй бэлэм. Алтынньы сүрбэ тохсус күнүгэр Арассыыйаҕа биэдэмистибэ таһынааҕы көмүскэл үлэһиттэрин күнэ билиэтинэр. Түгэнинэн туһанан бу хайысхаҕа үлэлии-хамсыы сылдьар биир дойдулаахтарбытыгар эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Уонна биһиги биир идэлээхтэрбит, дьэ бу Росгвардия үлэһиттэрин кытта бу салаа үлэтин-хамнаһын кытта билистилэр, кэлэр материалга болҕойон көрүөххэ, истиэххэ. Сыллата алтынньы 29 күнүгэр Арассыыйаҕа вневедомственнай харабыл үлэһиттэрин күнүн бэлиэтиибит. Бу биһиги куттала суох буолуубутун харыстыыр дьоҥҥо махталбытын уонна ытыктабылбытын биллэрэр күн. Маршрутом патрулирования строго соблюдаем законность, вежливое обращение с гражданами. Также напарники подстрахуем, водителей помогаем. Күн аайы үлэһиттэр уулуссаҕа тахсан олохтоохтору көмүскүүргэ уонна буруйу оҥорооччуларга тутарга бэлэм сылдьаллар. Кинилэр үлэлэрэ биһиги уопсастыбытыгар бэрээдэги уонна эйэни хааччыйыы. Это би основной задача диэн охрана наших объектов болар по договорам. Ол договордаспыт да объекттарбытыгар бэрээдэк ыһыллыбатын ыһылыннаҕына эн хайыбыт тохтотобут. Кнопка тревожной сигнализации диэн бар, ону оттыллар. Онно тиийдэхпитинэ администратор этэр Үнсэр диэки поясни гынар, туох буолбутун, онно тиэмит баарсабыт туох буолбутун. Сулууспа үрдүк таһымнаах бэлэми уонна идэҕэ бэриниилээх буолууну ирдиир. Росгвардеецтар өрүү үөрэнэллэр, дьон олоҕун быһыыр кыахтаах дьоҕурдарын сайыннараллар. Буруйу утары охсуһуунан эрэ хааччахтаммакка, нэһилиэнньэ олоҕор көхтөөхтүк кытталлар, ыарахан кэмҥэ дьоҥҥо көмөлөһөллөр. Приказ успешной охраны общественного порядка погоды Якутска на охрану объекта по договорам принесения службы строго соблюдать законность, вежливость, наряд по постам маршрутам разойдись. Вневедомственнай харабыл квартирнай сулууспалаах. Чааһынай дьон бас билиилэрин, квартираларын, чааһынай дьиэлэрин, гаражтарын сөбүлэҥ түһэрсэн харайаллар. Бу өҥөнү ордук ханна эрэ барар-кэлэр түгэннэригэр туһаналлар эбит. Биһиэхэ кэлэннэр заявление түһэрэллэр. Кинилэргэ буолан инженер баран первичное обследование оҥорор. Ханна буоллаҕына датчиктар туруохтаахтарын ыйан биэрэр. Схема блокировка оҥорор холобура. Монтажная организация оборудование туруорбутун кэннэ договор түһэрсэбит на охрану. Онно холобура буллаҕына уоруйахтар иин киирэ сатаатахтарына сигнал тревоги барар, пульс централизованная охрана, онно группа задержания уже тиийэр. Ону таһынан дьон сааларын дьиэлэригэр ууран турбакка манна харайтараллар. Ну, в первую очередь для безопасности хранигиналлар. Холор буллаҕына дьиэлэрин иһигэр оҕолор, туора дьоннор тыыппатыннар диэн договор түһэрсэллэр биһитини кытта. Уонна манна аҕаланнар сааларын туттараллар. Төһө элбэх манна миэстэ баарый? То миэстэбит аҕайаата востребованный туох услуга буолар куорат үрдүнэн. Опция буолаана где-то 600 чека курдук ячейкалаахпыт. Онтута уже почти барыта туолан турар. Биэдимстибэ таһынан харабыллыыр салаа куораттааҕы отделын тэбэр сүрэҕэ юридическай кабинет буолар. Бу кабинекка үлэлиир дьон сүрүн анала тэрилтэлэргэ чааһынай дьоҥҥо харабыл өҥөтүн сөбүлэҥин түһэрсии. Оттон биир эмиэ сүрүн хайысхабыт диэн судебный, ол аата биһи отделбыт. быраабын, биһи сотрудниктарбыт бырааптарын көмүскээһин, восстанови гынааһын, судебном порядке, оннуттан били хорох дьоннор хорох тэрилтэр хомойуох иһин иэскэ куска киирэн хаалаллар, оннуттан эмиэ суут нөҥүө ылар анаммыт группабыт. Көрүүгэ-истиигэ харабылга турар тэрилтэттэн ыҥырыы киирдэҕинэ уолаттар түөрт-биэс мүнүүтэннэн сып-сап быһылаан буолбут сиригэр баар буола түһэллэр. Онон бэрээдэги кэтээччилэр өрүүтүн бэлэм сылдьаллар. Николай Федоров, Андрей Лазарев Саҥа күн. Якутский отдел вневедомственной охраны, филиал Федерального государственного казенного учреждения Управления вневедомственной охраны войск Национальной гвардии Российской Федерации по Республике Саха-Якутия. Основные функции подразделения – это обеспечение охраны собственности, профилактика преступлений и охрана общественного порядка на маршрутах патрулирования. Обеспечение надежной защиты имущества может гарантировать только государственная силовая структура, состоящая из профессионально подготовленных, обученных сотрудников в составе групп задержания, круглосуточно патрулирующих улицы населенных пунктов, обеспеченная необходимым комплексом вооружения, спецсредствами, техникой, надежной правовой базой. Помимо этого, они предоставляют услуги по охране объектов всех форм собственности, а также квартир, частных домов, гаражей, организаций и других мест хранения личного имущества граждан с сохранением должностных функций полиции. Именно таковой является служба вневедомственной охраны, эффективностью, надежностью, которой проверена временами. Главной задачей вневедомственной охраны является сохранность вашего имущества и обеспечение личной безопасности, а также максимальная доступность охранных услуг. Более подробную информацию об услугах можно узнать на официальном сайте вневедомственной охраны Росгвардии, позвонить по указанным телефонам, написать на электронную почту или обратиться по адресу. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн дьэ ону таһынан инсульт ыарыытын утары охсуһуу күнэ буолар. Кырдьык, бу билиҥҥи сайдыылаах үйэҕэ хомуйуох иһин ыарыыбыт даҕаны эмиэ үксүү турар дьоммут-сэргэбит маннык инсульт курдук ыарыыга оҕустараллара элбээтэр элбээн иһэр курдук. Онон дьэ бүгүн биһиги тустаах исписэлииһи ыҥыраммыт, бу тула кэпсэтиини төрүттүөхпүт, бу салаа үлэтин-хамнаһын уонна инсульт ыарыыттан хайдах бэйэбитин көмүскэнэрбитин туһунан сүбэлэри ылыахпыт. Ыалдьыппытын билиһиннэрэбит. Иккис нүөмэрдээх өрөспүүбүлүкэтээҕи балыыһа мэйиигэ хаан эргиирэ кэһиллиилээх дьону эмтиир салаатын сэбиэдиссэйэ, Саха Өрөспүүбүлүкэтин доруобуйатын харыстабылын ыстааты таһынан сүрүн исписэлииһэ Саргылаана Шарина. Үтүө сырдынан. Үтүө сырдынан. Үтүө сырдынан. Дьэ, бэйэҕит бу салааҕыт үлэтин, хамнаһын туһунан, кииҥҥит үлэтин хамнаһын туһунан баһаалыста сырдатыахха эрэ. Биһи кииммит 2011 сыллаах хараллыбыта Саха Республикатыгар. А так 2009 сылтан вообще Российская Федерация үрдүнэн бу сосудистая программа диэн үлэлээн 2011 сыллаахха бастаан Дьокуускайга иккис нүмердээх республиканскай балыыһаҕа арыллыбыта региональный сосудистый центр диэн. Ону кытта биһиэхэ тэҥҥэ Мирнэй куоракка уонна Нерюнгри куоракка эмиэ первичное сосудистое отделениелар арыллыбыттара. Биһи основной үлэбит диэнтэн инсуллаабыт дьоннор, уопсайынан инсульт бастакы миэстэҕэ турар, инсультан наһаа элбэх киһи өлөр диэннэр ыалай маннык программа оҥоһуллан маннык центрдары уопсайынан арыйдахтара диэн, но хаамай основной көмөбүт диэн биһиэхэ түөрт аҥар чаас иһигэр биһиэхэ инсуллаабыт киһи эрдэ кэллэҕинэ бу киһини биһи быыһыыр кыахтаахпыт һэп. Урут була холоро инсуллаабыт дьоннор улуннук улахан золотой час диэн хуох инсул эмтэм отон хытар булаа ди билим булааны түргэнник төһөнөн түргэнник оҥороҕун даҕаны хоччонон эн бу киһин олоххо бээтин олоххо кэлэрэ чугас түргэн болар диэбит курдук атаҕар турара диэбит курдук да оннуттан инсул Икки көрүҥнээх геморрагический инсульт диэн ол аата буоллаҕына давление татаххан тымыр тоҕо барааһына уонна ишемический инсульт диэн буолар. Ол аата тымыр кыараан аха ол ол тымыр питайдыыр облаһа мэйиигэ өлөн диэххэ да ишемия буолан онно эмиэ инсульт буолар ишемический инсульт диэн буолар. Онно хаамай главное булаана тугун этиэхпин наада били инсуллаабыт киһи хайаан да олох түргэнник кэлэ охсуон наада. Аха потому что булаана биһиэхэ бу билигин Билиҥҥи туругунан икки региональнай сосудистай центрдар бааллар. Иккис нүмердээх республиканскай балыыһа, головной центр диэн. Онно булаана кардиососудистай центр, он таһынан аҕыс первичное сосудистай отделениелар бааллар республика үрдүнэн. Мирнэй, Нерюнгри, Мегино, Кангалас, Майа, Алдан, Бүлүү, Алек, Алекминскай курдук сиргэ аҕыс баар хэп. Онон ото биһиэхэ хаамай главное түргэнник кэлиэхтэрин наада. То биһи центрбытыгар тэбис тэҥҥэ биһини кытта нейрохирург быраастар үлэлииллэр. Бу былаана холобура тымыра быстан гематома үөскээбит дьоннор эмиэ биир чаас иһигэр барытын диагнозтарын туруоран холобура операция наада була операциялыыллар. Оны таһынан рентген эндоваскулярнай хирургтар бааллар. Ол аата тымыр иһинэн киирэн үлэлииллэр. Аха, бу эмиэ инсуллаабыт киһини түргэнник диагностикалыы охсоннор бу рентген эндоваскулярнай хирургтар эмиэ ол бүөлэммит тымыры тромбатын хостоон ылаллар. Оростойдук эттэххэ сахалыы эттэххэ. Дьэ, Саргылана Федоровна, тугу билиэхпин баҕарабын. Ити икки региональный киин баар диэтиҥ дии Дьокуускай куоракка. Онуоха дьэ бу суһал көмөнү ыҥырдахпына, холобура, тутатына эһиэхэ илдьэллэр дуо? Холобура, ити эһиги бу мэйии өттүнэн үлэлиир булаххыччы, бу төбө мэйии тымырдарын өттүлэриттэн, онтон холобура суһал көмө кэлэн баран тутатына быһааран баран эһиэхэ аныыр дуу, хайдах дуу, бастаан бэйэлэригэр илдьэн бараннар эһиэхэ аныыллар дуу, ити хайдах буолар ыыпсан? Ити 12 тыһыынча хүрбэт кыһылтан бу кардиососудистый центр арыллыбытыттан нэдиэлэни араардыбыт, четный уонна нечетный күннэргэ диэн. Холобура, үс күнэ республиканскай, иккис нүмердээх республиканскай балыыһа аҕалаллар. Ол аата вторник, четверг, суббота, понедельник, среда, пятница, воскресенье ити кардиососудистый центрга дьэллэр. Ону скорай помощь эмиэ суһал көмө эмиэ баарын билэр. Ол иһин самое главное били түргэнник ыалдьыбыт дьоннор бэйэлэрэ сатаан хайаабаппыттарына чугас аттыгар баар дьонноро түргэнник биһиэхэ этиэхтэрин наада. Скорайга эриэннэр Этиэхтэрин наада, но скорайдар уже билэллэр холобура алгоритм действий. Онтон дьэ тымыр тоҕо кыарыырый? Түмүккэ кылгастык уонна дьоҥҥо тугу сүбэлиэтиҥиний? Тымыр кыарааһына в основном питаниеттан буолуон сөп, атеросклероз диэн буолар дии. Атеросклероз ол аата була тымыр иһигэр маннык атеросклеротический бляшка атеросклеротическая бляшка хайаан тымыр просветын кыаратан биһэр хөп. Он таһынан булаан эти хроническай хүрэх ыарыылаах дьоннор бааллар. Хроническая фибрилляция предсердий диэн. Ол онно булаан били хүрэх тэбэрэ атын буолан, ритмический, не ритмический тэбэр буолан, онно тромбалар үөскүүллэр. Сүрэх иһигэр онно ол, ол тромбалар сүрэхтэн көтөннөр тымыр төбөтүн бөлүүллэр. Ол эмиэ тромбоишемический инсульт. Баҕар уһатыахпытын баҕарбыппыт ээ. Эн комсомол, эн комсомол, мин дьолум. Кэрэни кэрэхсээҥ, үтүөнүк ситиҥ, сырдыгынан сыдьаайыҥ, кэлбит кэрэ күнүнэн, саҕаламмыт саҥа сарсыарданан бука барыгытыгар үгүрү-сүгүрү итии истиҥ-төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун. Саргылаах хаҥас астарынан күндү көрөөччүлэрбит Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компаниятыгар саҥа күн биэрии быһа эпииригэр холбонон олороҕут. Биһиги саҥа чааска үктэннибит. Дьокуускай куоракка сарсыардаҕыс чаас буолла. Бу чааска биһигини кытта бииргэ буола олорор көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ истинник махтанабыт. Өссө даҕаны биир чаас кэриҥэ бииргэ буолаарыҥ. Бу саҥа чааһы көрсөөрү тураммыт наһаа үчүгэй ырыаны истэн аастыбыт. Бүгүн оттон санатар буоллахха комсомол күнэ билиэтинэр. Ол курдук «Эн комсомол, мин дьолум» диэн биллэр ырыа ааптара, Саха АССР үтүөлээх артыыһа, Саха комсомолун бириэмийэтин лауреата Федор Матвеевич Лобанов быйыл төрөөбүтэ 95 сыла буолар. Онон бу ырыа матыыбын хас биирдии саха киһитэ ол кэми күндүтүк саныыр дьоммут-сэргэбит билбит буолуохтааххыт уонна тэҥҥэ ылласпыт буолуохтааххыт Ол кэмҥэ төннөн ылбыт буолуохтаахтар били кыһыл хаалтыстарын аалай өҥнөөх хаалтыстарын кэтэ сылдьар кэмнэрин харахтарыгар ото пионердар буллаҕа оттон комсомол диэн эмиэ оттон значоктаах бэлиэ маннык бэлиэлээх буолаллар дии. Ол кэмнэрин оттон харахтарыгар ойуулаан, ол кэмҥэ төннөн ылбыт буолуохтаахтар, эһиэхэ комсомол күнүн өссө төгүл эҕэрдэ буолуохтун. Манна эбэн этиэхпин баҕарабын уонна бу клип иннинэ биһиги наһаа үчүгэй исписэлииһи кытта кэпсэппиппит Саргылана Федоровна Шарина кэлэн бу инсульт ыарыы туһунан кэпсээбитэ, бэйэтин киинин туһунан сырдаппыта. Үрүҥ халааттаах аанньаларбытыгар биһиги сиртэн халлааҥҥа диэри сүгүрүйэбит, махтанабыт уонна күндү ыалдьыппытыгар түгэнинэн туһанан өссө төгүл махталбытын тиэрдэбит. Уонна биһиги саҥа күн биэриибитигэр бу доруобуйаҕа, чөл турукка элбэх бириэмэни анааммыт, үгүстүк кэпсиибит даҕаны уонна кэпсиэхпит даҕаны диэн этэбит. Күндү көрөөччүлэрбит билигин Сахабыт сирин улуустарыгар уонна Дьокуускай куоракка хайдах күн-дьыл буоларын истиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 13 градус тымныы этэ, күнүскү бириэмэҕэ 9 градус тымныы буолуоҕа. Илин улуустарыгар 17, күнүскү бириэмэҕэ 12, Соҕуруу улуустарга 9, күнүһүн 5, Бүлүү сүнньүнэн 6, күнүһүн 1, Өлүөнэ алын тардыытынан 10, күнүскү бириэмэҕэ 8, Арҕаа улуустарга 6, 2, Халыман диир улуустарыгар 21, 18, Дьааҥыга 22, 17, Хотугулуу-арҕаа улуустарга 10, күнүскү бириэмэҕэ эмиэ 10 кыраадыс тымныы буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 14 кыраадыс тымныы этэ. Салгын баттааһына 760 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар сөҥүүтэ суох, сөкүүндэҕэ 1-2 метри түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн Дьокуускайга 9 кыраадыс тымныы буолуо диэн иһитиннэрэллэр. Дорообобут дорҕоонноох эҕэрдэбит эйэҕэс буолуохтун диэн туран бу чааска сахалыы сайаҕас тыллан тахсар республикабыт сүрүн сонуннарын таһаарабыт. Эпирге хасырдаҥоннар студия Александра Черноградская үлэлиибин үтү хасырынан. Быйһы кэмгэр үһүнэн сырыыга тарыып эмис көрдөөһүнүн бырабыытылса бэрэбиэркэлээн саҕалаата. Алтынньы 26 күнүттэн айан сыаната 5 тыһыынчаҕа тиийэ үрдээбит төрүөтүн быһаарарга Кирилл Бычков соруйда. Бу кэмҥэ Өлүөнэ өрүскэ салгын сытыктаах суудуналары тиийи таһыы үлэтигэр сылдьаллар. Онуоха сыана күөрэйиитин таһааччылар уматык, саппаас чаас сыаната үрдээбититтэн итиэннэ уустук условияҕа техниканы үлэҕэ бэлэмниир күчүмэҕэйиттэн диэн быһаараллар. Дьокуускаллара Бэстээх хайысханан паром үлэтэ салҕанар. Билигин бу маршрутунан муус кылаастаах үс баржа сылдьар. Күн-дьыл туруга мөлтөөн паромнар үлэлэрэ алтынньы 31 күнүнэн тохтуу, бу оннугар кэлэр нэдиэлэттэн Жатай Төхтүр учаастагар ледоколлаах паромнар сырыыларын олохтуохтара. Маны тэҥэ билигин 25 салгын уйуктаах суднолар 10 аэроп сылдьар. Күн-дьыл туругунан сибээстээн быстах кэмҥэ сыана үрдээн турар. Өлүөнэ муостатын тутуу салҕанар Саха сиригэр эрэ буолбакка, бүтүн стратегическай суолталаах бырайыак Саха агломерациятын сайдыытын былааныгар олох-дьаһах инфраструктурата национальнай барыл иитинэн киирэн турар. Күн бүгүн муоста бастакы тирэҕэ оҥоһулунна, аны иккиһи тутан эрэллэр. Эбийиэккэ 200 специалист, биэһин единица техника үлэлиир, сүүстэн тахса сыбаайа турда, бетон собуота оҥоһуллар. Онуоха үлэ хаамыытын тэтимирдэр туһуттан эбии үп-харчы көрөр боппуруос турар. Инфраструктура сайдыытын сылын иитинэн Амма улууһун Алтан нэһилиэгэр өр сылларга кэтэспит муосталара тутулунна. Бу Бөрө үрэҕэр баар муоста норуокка уу сүүрдэр диэн аатырар бэлиэ түгэн улуус транспортнай инфраструктуратын сайыннарыыга уонна нэһилиэнньэлээх пууннар икки ардыларыгар сибээһи хааччыйыы боппуруоһун быһаарыыга дьоһун хардыы буолла. Муостаны тутууга генеральнай бэдэрээччитинэн Дороги Саха тэрилтэ хотугу муосталар хааччахтаммыт эпиэдинэстээх уопсастыбаны Прокопий Николаев салалтатынан бэдэрээттэһэн үлэлэттэ. Онтон матырыйаала Саха Республикатын транспорын министиэристибэтэ былырыын биллэрбит куонкуруһунан сүүмэрдээһинин түмүгүнэн бэриллибит билиэтиир тоҕоостоох. Былырыын Министерство транспорта конкурсун түмүгүнэн биһиэхэ Амма улууһугар икки маннык саарым 32 метрэлээх уһуннаах муосталары биэрбиттэрэ борбосхо. Ол олортон биирдэстэрин бүгүн туруоран үлэтин түмүктээн сырыы арылынна. Уннаттан мантан кыһын өссө Хомпу үрэҕин туоруурга эмис Олом күөл учаастагар тур барарга өссө биир иккис муостабытын туруоруохтаахпыт. Ол биһиэхэ муниципальнай суолларбытыгар почти барытын хаарбах туруктаах муосталарбытын барытын инник гынан уларытыахтаахпыт диэн былаанныыбыт. Балтараа тыһыынчаттан тахса тас дойдуттан сылдьар устудьуон Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка үрдүк үөрэҕи сомсор. Мантан 700 чека устудьуон Кытай Народнай Республикаттан сылдьаллар. Кытай устудьуоннара үксүлэрэ филология факультетыгар үөрэнэллэр, учуутал, преподаватель, тылбаасчыт идэтин баһылыахтарын баҕараллар. Маны тэҥэ тас дойду устудьуоннара финансовай-экономическай, тас дойду филологията, эргиэни үөрэтии, техническэй идэлэри баһылыыллар. Туопсаны бу Кытай культурата да, Кытай студеннарын оҕолоро наһаа үөрэххэ талаһыылаахтар. Кинилэр уопсайынан наһаа кыһаллыылаахтык үөрэнэллэр, туох баар быраабыланы тутуһаллар, куруутун үчүгэйдик сыһыаннаһаллар, преподавателлэр учууталларын олуһун диэн убаастыыллар, ол иһин кинилэри кытта үлэлэһэр, уопсайынан кинилэри манна аҕалан үөрэтэр наһаа үчүгэй. Бэйэбитигэр даҕаны бэйэбит даҕаны астынабыт уонна кинилэр даҕаны сөбүлүүллэр уопсайынан бу саха сирин дьонун менталитетын били бэйэлэргэ чугаһатаннар хайда эрэ кинилэргэ нуччалыйтаха комфортнай. Бу чааска тахсыахтаах думмут итинник аныгы сепиргэ көрсүөххэ диэри. Бириэдэлээхтэрбитигэр махтанабыт. Бу курдук сахалыы сайаҕа сонуннары биһиги ханаалбытыгар биир бастакыннан көрүҥ. Чурапчыга кэрэни тэнитэр, сырдыгы сыдьаайар, кэрэҥ ардар хамсааһыннара ийэлэргэ анаан ураты сонун тэрээһини ыыттылар. Бу күн Чурапчы дизайнердара аныгылыы таҥас көрдөрүүтүн, ону таһынан суһуоҕу көрүнэр ураты маастар-кылааһы тэрийдилэр сиһилии кэлэр материалга. Бүгүн Айылгы норуот айымньытын дьиэтигэр күннээҕи таҥастары ситэрэн, аксессуардарынан киэргэтэн Айина Анемподистова, Ольга Дьячковская таҥастарын көрдөрүүтэ буола турар. Ол курдук бу киэһэ араас эйгэҕэ үлэлиир уон ийэ кэлэн саҥа коллекцияҕа модель обраһын толорон бэйэлэригэр да көрөөччүлэргэ да ураты түгэни бэлэхтээтилэр. Чурапчы эдэр ийэлэрэ Айина Анемподистова, Ольга Дьячковская Бэйэлэрэ ураты көрүүлээх, саҥа тыыннаах дизайнердарынан буолаллар. Кинилэр айан таһаарбыт мааны таҥастарыгар-саптарыгар аныгылыы истиили, сахалыы матыыбы киллэрэн сиэдэрэй симэҕинэн ситэрэн биэрбиттэрин ыалдьыттар сөҕө-махтайа көрдүлэр. Күннээҕи олоххо кэтиллэр таҥастарга эбии ситэрэн биэрэр аксессуардары сахалыы матыыптаан оҥордум. Холобура, бу күннээҕи кэтиллэр судургу платьеҕа маннык баска юбка диэн буолар тигэн биэрдим уонна кини улаан интэриэһинэй диэн сытар икки өттүлээх буолар һэ маннык эргиттим ыллын кэттим бардым кини маннык торжественный көстүүнү оҥорор. Манна Чурапчы биир талааннаах ыччата Айына Неподистова бииргэ төрөөбүт балта, Дьокуускай куоракка биир биллэр парикмахер Саргылаана Васильева кэлэн, суһуох көрүнүүтүгэр баттаҕа хайдах сиэдэрэйдик оҥосторго ыалдьыттарга анаан маастар-кылаас ыытта. Бу тэрээһини иилээн-саҕалаан ыыппыт Чурапчыына дьахтар сүбэтин биир көхтөөх кыттааччыта Ольга Дьячковская коллекцията эмиэ үгүс киһи сэҥээриитин ылла. Бүгүн Чурапчы женсовета. нэһилиэнньэҕэ анаан, ол курдук биһиги ийэлэрбитигэр, эбээлэрбитигэр, кыыс оҕолорбутугар анаан Чурапчыбыт кыыһын ыҥыраммыт Саргылана Васильеваны кини топ-мастер бу маннык мастер-классы ыҥыраммыт нэһилиэнньэҕэ бэлэхтээтибит. Онтон онно бу проекка түгэнинэн туһанан Мин бэйэм модельер-дизайнербын уонна бэйэм коллекциябын көрдөрдүм. Бу коллекциям оттон күннээҕи олоххо кэтиллэр таҥастар буолаллар барыта. Ол курдук аксессуардар, бу пиджактар уонна булуускалар буолаллар. Бу курдук Чурапчы талааннаах кыргыттара дьоҥҥо-сэргэҕэ кэрэни бэлэхтиир аналларынан саҥа саҕахтары арыйа туралларыгар баҕарыаҕыҥ. Нарьяна Бурцева, Эдуард Макаров, Чурапчы, Саҥа күн. Дьэ, маннык курдук тэрээһиннэр, маннык курдук үтүө үгэстэр өссө даҕаны тарҕана турдуннар диэн баҕарабыт. Онтон дьэ сарсыарда туран баран биһиги бүгүҥҥү күннээхпитигэр төһө кылларынан минньигэстик уонна тото-хана аһыахпытын баҕарабыт. Оннук ээ, уонна саҥаттан саҥа рецептэри, саҥаттан саҥа аһы астыахпытын баҕарабыт. Биһиги саҥа күн биэриибитигэр наһаа минньигэс рубрикалаахпыт. Амтан рубрикаҕа бүгүҥҥү күҥҥэ дьэ тугас тыллар эбитий көрүөххэ. Бүгүн биһиги дьаабылыкалаах бөрөк астыахпыт. Биһиэхэ наада үс улахан дьаабылака. Дьаабылыкаларбытын хахтыыбыт уонна түөрт тэҥ чааска араартыыбыт. Салгыы түөркэ көмөтүнэн синньигэс гына быһабыт уонна тутатына лимон согун ыган кутабыт. Онтон икки сымыыт, түөрт улахан ньуоска саахар, түөрт грамм ынах арыытын оһоххо ууларан ылабыт уонна түөрт улахан ньуоска бурдук кыра ньуоска аҥаара разрыхлитель кутан булкуйабыт. Тиэстэбит биир убаҕас маасса буолуохтаах. Эрдэ бэлэмнээбит дьаабылыкаларбытын тиэстэн кытта булкуйабыт, хас биирдии дьаабылыка үчүгэйдик тиэстэҕэ сыстыахтаах. Бөрүөгү буһарар формабытын арыгынан сотобут уонна маассабытын кутабыт. Лаппаахы көмөтүнэн кыратык баттаан биэрэбит. Үрдүгэр амтана бээрэ корица уонна эриэхэ таммалатабыт. Духовкаҕа 180 кыраадыска биир чаас кэриҥэ буһара уурабыт. Дьаабылыкалаах бөрүөк хас биирдии остуолу киэргэтиэҕэ, онон тускутугар туһаныҥ. Дьэ бэһис төгүлүн бэһис айар дьылын арыыга диэн биэрии биһиги телевидениебит ханаалыгар тахсаары турар сэтинньи иккис күнүттэр онон хайаан даҕаны көрөөрүҥ сэргээриҥ диэн ыҥырабыт уонна кырдьык маны курдук реалити жанрдаах биһиги биэриилэрбит үгүс дьон кэрэхсэбилин уонна махтайыытын ылаллар. Онон дьэ бу да сырыыга, арыыга биэрии элбэх киһи кутун-сүрүн тутуо диэн биһиги эрэнэбит. Кылгас угуйукка бардыбыт, ол кэннэ көрсүөхпүт ыраах тиэмик. Өссө төгүл үүммүт үтүө саҕаламмыт саҥа күнүнэн эһиги саҥа күн биэрии быһа пииригэр холбонон олороҕут. Онтон биһиги бу чааска улуустааҕы кэрэспэндьиэннэрбит, биир идэлээхтэрбит бэлэмнээн ыыппыт матырыйаалларыгар киириэххэ. Ол курдук Японияҕа буолбут Экспо быыстапкаҕа аан дойду араас муннуктарыттан кэлбит кыттааччылар павильоннарын киһи кэрэхсии көрөр гына араастаан оҥорбуттар эбит. Сүрүннээн өбүгэ саҕаттан кэлбит культураларын, искусстволарын, архитектураларын, айылҕа баайын, онтон да атын хайысхаларын сырдаппыттар. Бу туһунан биһиги биир идэлээхтэрбит салгыы кэпсиэхтэрэ. Узбекистан павильона Билии саада инники көлүөнэ лабораторията диэн ааттаах, үөрэх, инновация уонна ыраас энергия диэн үс хайысханан оҥоһуллубут. Это Аральское море. Аральское море высохло из-за ирригации. Ветер разносит токсичную пыль, нанося ущерб здоровью и земле. То, что мы сажаем эти саксауловые деревья, чтобы предотвратить, чтобы песок не, не, не летал. Ыраас энергия диэн хайысхаҕа кыра сиэмэ сир иҥэмтэтин ылан силис тардан үүнэн тахсарын курдук, киһи аймах эмиэ сиртэн силистээх диэн санааны тиэрдибиттэр. Икки ситээскэ баар саалаттан таҕыстаххына, били сиэмэттэн тахсыбыт көнө сүрүннээх мастар үүнэн тураллар диэн өйдөбүллээх. Бу быыстапкаҕа хаамай мин кэрэхсии көрбүтүм диэн төһө даҕаны сайдыылаах үйэҕэ олордорбут, барыта айылҕа тыына ол эйгэтэ биллэр эбит. Холобур ити дьоппуоннар бэйэлэрэ мас улахан да улахан сүүнэ сир шарын бэлиэтэ конструкцияны мастан оҥорбуттар. Биир даҕаны тоһоҕото суох. Ханан көрдөххө, бу аныгы технология кэмитигэр барытыгар робот эбэтэр хамсыыр, сыыппараннаан булуон сөп этэ. Ол гынан баран аан дойдуга планетаҕа тыыннаах эйгэ баар эрэ буоллаҕына олох салҕанар диэн Итинник санааттан Япония бу хайдахтаах курдук сүҥкэн санааны идиэйэн эппитин мин биһирии көрдүм. Уонна саамай киһи кэрэхсиирэ баар манна аҕалбыт бэйэлэрин үлэлэрэ хайаан даҕаны кыттааччыларга атын дойдуттан кэлбит дьоҥҥо экономикаларын сайыннарыыга саҥа саҕахтары киллэриэн сөп эбит диэн. Манна биһиги хайдахтаах курдук сүүнэ техникалары, бу текстильнай өттүнэн, оҥорон таһаарыы өттүгэр, медицина үөрэҕирии өттүгэр барыта киһи сөҕөр балысхан сайдыы. Ол эрэн айылҕа тыына баар эрэ буоллаҕына, киһи айылҕаны кытта биир эйгэҕэ тэҥҥэ киирсэр, ол эйгэни баһылыыр эрэ буоллаҕына, биһиги сирбит, планетабыт тыыннаах хаалыаҕа, киһи аймах хайаан даҕаны чөл куттаах буолуоҕа диэн ити улахан сүҥкэн идиэйэни мин кэрэхсээтим. Бу курдук экспо быыстапка хас биирдии павильонун сөҕө-махтайа көрөҕүн. Киһи айылҕа сорҕото буоларын, айылҕаттан аһаан-таҥнан олорорбутун чорботон бэлиэтээбиттэр. Прасковья Татаринова саҥа күн Япония, Таатта. Өссө төгүл үүмүт үтүө сарсыарданан бу чааска биһиги ыалдьыттарбытын кытта көрсөбүт уонна кэпсэтэбит. Ол курдук киһи дьиэ кэргэн уопсастыба диэн олус үчүгэй педагогическай форум буолаары турар. Ол курдук Назар Харлампьевич Дьяконов 100 сылыгар уонна Харлампий Назаревич Дьяконов 75 сылыгар аналлаах улуустааҕы педагогическай форум тула биһиги кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ ыалдьыттыыллар Кэбээйи улууһун Тыайа оскуолатын дириэктэри иитэр үлэҕэ солбуйааччы Саргылаана Старостина, итиэннэ Кэбээйи улууһун Тыайа оскуолатын саха тылын уонна литературатын учуутала Вера Федорова. Үтүө сарсыардан күндү ыалдьыттар. Үтүө сарсыардан күндү ыалдьыттар, ыҥырыыбытын ылынан кэлбиккитигэр барҕа махтал буолуохтун, бу Кэбээйи курдук сиртэн айаннаан, анаан-минээн кэлбиккитигэр. Дьэ уонна Саргылана Афанасьевна кэпсэтиини эйигиттэн саҕалыахха дии. Бу аҕа уонна уол Дьяконовтар бу тыайалар киэн туттар бастыҥ дьоҥҥут буолаллар. Дьэ кинилэр тустарынан туох диэн иһирэхтик ахтыаҥ этэй дьоҥҥо эргэҕэ? 2002 сылтан биһиги оскуолабыт Назар Харлампьевич аатын сүгэр. Назар Харлампьевич экономическай наука кандидата, Саха СССР тыатын хаһаайыстыбатын үтүөлээх үтүөлээх үлэһитэ, ону тэҥэ общественнай государственнай деятель, Кэбээйи улууһугар үөрэхтээһин сайдыытыгар үтүөлээх киһи. Бу кини юбилейнай сылларыгар биһиги оскуолабыт гражданскай общественнай форумнары тэрийэр традициялаахпыт. Аха, ол курдук инники республиканскай таһымнаах икки форум буолан ааспыта. 2010 сыллаахха учуутал дойдуга учуутал сылынан уонна Назар Харлампьевич 85 сааһыгар ананан учуутал общество тутаах киһитэ диэн форум ыытыллыбыта. Бу форумҥа улууспут учууталлара, үөрэнээччилэрэ, общественниктара, үөрэҕи салайар тэрилтэ үлэһиттэрэ Назар Харлампьевич Дьяконов дьиэ кэргэниттэн ити эпипи курдук экономическай наука доктора, үөрэхтээһин бастыҥ биир бастыҥ попечителэ Харлампий Назарович Дьяконов уонна кини кыыһа Екатерина Назаровна историческай наука доктора уонна кинилэри кытта бу Польшаттан, Германияттан икки учуонай кыттыыны ылбыттара. Онтон иккис форуммут 2015 сыллаахха Назар Харлампьевич тоҕуһуон сааһыгар анаммыта. Онно бу дойду үрдүнэн литература сыла биллэриллибитэ. Онно иитии духовность уонна гражданственность диэн темаҕа ыытыллыбыта. Манна эмиэ этиллибитин курдук улууспут киэҥ араҥата кыттыыны ылбыта Назар Харлампьевич дьиэ кэргэнэ уонна Белгиэттэн эмиэ биир учуонай кэлэн кыттыыны ылбыттара. Онтон дьэ Вера Васильевна, бу Дьяконовтар айар үлэлэрин ыччакка, үүнэн эрэр кэнчээри ыччакка хайдах билиһиннэрэҕитий уонна үөрэтэҕитий? Онтон бу Назар Харлампьевич уонна Харлампий Назарович үбүлүөйдээх сылларынан үөрэхтээһин эйгэтигэр анал былаан ылыныллыбыта. Ол былаан чэрчитинэн оттон бу бары үөрэнээччилэргэ барыларыгар дьоһуннааҕы кэпсэтии ыытылынна. Бу кинилэр айар үлэлэрин хас биирдии үөрэнээччигэ сырдатан, хас биирдии предметник учуутал бэйэтин предметигэр сыһыаран араас аһаҕас уроктары ыытан кэллибит. Ону кытта бу кини айар үлэтин сырдатан уоланнар ааҕыылара тэриллэр, эр дьон ааҕыыта тэриллэр. Уонна оттон бу общественность кыттыылаах педсовет конференция тэриллэн ыытылынна. Уонна оттон бу улуу киһибитигэр скверга, нэһилиэк скверигэр тиийэн эбэкки дьөрбөтүн ууран бу ыччаты иитиигэ үлэлэр бардылар. Маны таһынан Назар Харлампьевич учуонай эрэ буолбакка, кини айар куттаах киһи эбит. Аха, ол курдук кинини олохтоох поэт диэтэхпитинэ сыыспаппыт. Онотон бэйэтин кэмигэр били сахалыы айымньыларынан испэктээкил туруорарын олуһун диэн хөбүлүүр эбит. Ол курдук Суорун Омоллоон Күөх көппө диэн комедиятын сыанаҕа туруорбута дьон сэргэ ахтар. Онуттан биһиги бу буолаары турар үһүс форуммутугар эмиэ бу ытык киһибитин убаастаан, кинини утумнаан диэххэ сөп, бу Күөх көппө комедияны ааҕан, үөрэтэн эмиэ спектакль туруораары сылдьабыт. Онуттан ыччат бу Назар Харлампьевич туһунан кини дьиэ кэргэнин, учуонай дьиэ кэргэнин туһунан билиэхтээх. Онуттан бу айар үлэтин сырдатаммыт биһиги сыл аайы тиһигин быспакка тэппитим курдук эр дьон ааҕытын тэрийэбит уонна уоланнар ааҕыларын. Оттон быйылгы форумҥа кини хабаанын арыый улаатыннараммыт түөрт бөлөҕү бэлэмнии сылдьабыт. Ол курдук кини айар үлэлэригэр далбар хотуттар ааҕыылара диэни тэрийээри сылдьабыт уонна учууталлар ааҕыылара диэни тэрийээри сылдьабыт. Бу форум иһинэн. Бу форум иһинэн. Буолаары турар форум. Буолаары турар форумҥа. Аха. Мантан оттон Назар Харлампьевич хоһоонноро үксэ дойдуга таптал. Аһаа, инньэ гынан буоллаҕына бу бары да билэр уостан түспэт ырыалаахпыт Дьокуускай куоратым диэн Лена Спиридонова матыыбыгар «Дохсуннук сайда тур, Дьокуускай куоратым» ити Назар Харлампьевич тылларыгар. Аһаа, дьонон оттон бу биһиги Назар Харлампьевичпыт айар үлэтин ыччат уостан түһэрбэккэ бу күн бүгүҥҥэ дылы ахтара, үөрэтэрэ оттон биһигини үөрдэр. Уну бу Харлампий Назарович Дьяконов бу саха телевидениетигэр оруолун туһунан эмиэ дьоҥҥо-сэргэҕэ кэпсиир. Аха. Харлампий Назарович бу өр кэмҥэ саха көрдөрөр-иһитиннэрэр компания президенинэн, онтон кэнники сылларга саха БГТРК дириэктэринэн, салайааччы быһыытынан олус таһаарыылаахтык үлэлээн кэлбитэ. Харлампий Назарович уопсайынан бу тыйатын дьонугар-сэргэтигэр, оскуолабытыгар олус ис сүрэҕиттэн кыһаллар этэ. Ол курдук биһиги үөрэнээччилэрбитин, бастыҥ активист оҕолорбутун бу НВК-ҕа ыҥыран экскурсиялатара, ис сүрэҕиттэн бүөмнээн кэпсэтэрэ, ипсэтэрэ, сүбэ-ама биэрэрэ, биэрэрэ. Онон биһиги бу НВК үлэһиттэригэр улахан махталлаахпыт. Уонна Харлампий Назарович салайыытынан бу Дьяконовтар дьиэ кэргэннэрэ биһиэхэ 2003 2008 сыллаахха Айыы балаҕанын уонна Арчы дьиэтин туттарбыттара. Ол билигин оттон оҕолор төрүт культура төрүт культураларын ийэ дойдуларыгар бэриниилээх буолалларыгар араас куруһуоктар бу балаҕаҥҥа Арчы дьиэтигэр ыытыллаллар. Ону таһынан 2002 сыллаахха бу Назар Харлампьевич аат оскуолабытыгар иҥэриллэригэр Харлампий Назарович ийэтин кытта Федора Ивановна Никонованы кытта бара сылдьыбыттара, ыалдьыттаабыттара. Онно УАЗ массыына бэлэхтээбиттэрэ. Ол УАЗ массыына холобура биһи оҕолорбут, учууталларбыт араас конкурстарга, күрэхтэргэ, ааҕыыларга кыттыыларыгар төһүү күүс буолбута. Онон Харлампий Назарович өҥөтө биһиэхэ оскуолабытыгар, нэһилиэкпитигэр улахан үгүс. Онон дьэ киһи, дьиэ кэргэн уонна уопсастыба диэн бу педагогическай форумҥут үгэскэ кубулуйан быйыл үһүс төгүлүн Аха, быйыл үһүс. Аха. Аха, уоннаттан сайаапканы ханна ыыталларый дьон-сэргэттэн быйыл эмиэ кыттыыта элбии турара, үрдээн иһэрэ буолуо диye. Сайаапканы биһиги оскуолабыт почтатыгар ыыталлар, улуус оскуолаларыгар, нэһилиэктэригэр тарҕаммыта. Этэрбит эппиппит курдук киэҥ араҥаны хабабыт. Онуттан кылгастык билиһиннэрэр буоллахха, биэс хайысханнан барар. Бастакы хайысха Дьяконовскай ааҕылар. Иккис хайысха Дьяконовтар династияларын кытта көрсүһүү. Үһүс хайысха нэһилиэк баһылыктара, общественность көрсүһүү. Уонна да Уонна атын хайысхалар баар. Уонна да Махтал булуктун күндү ыалдьыттар, дьаманы курдук бэйэҕит биир дойдулаахтаргыт ааттарын, албан ааттарын аатыта сылдьарга сүрдээх кэрэхсэбиллээх уонна өрүү да ник буоллун. Махтал булуктун. Махтал. Үтүө хассарданан хассардан оннары салгыбын. Иккитинче хүрбэ алта сылга бастакы оҕоҕо төлөнөр ийэ капитала 737 тыһынча 205 солкуобайга тэҥнэһиэ. Маннык үс сыллааҕы көрдөрүү социальнай пуонда федеральнай бюджеккэ барылыгар суруллар. Дойду үлэҕэ министрэ Антон Котяков эрдэһитинэрбитинэн, кэлэр сылга судаарыстыба өйөбүлүнэн 1 мөлүйүөн 700 тыһыынча дьиэ кэргэн туһаныа. Онуоха тустаах сылга 567 миллиард кэриҥэ үп тыырыллыбыт. Бу сумма 2025 сыллааҕы көрдөрүүнү 30 миллиардынан куоһарар, онтон 27 сылга ийэ капитала 766 тыһыынча 693 солкуобайга буолара сабаҕаланар. Сүрбэҕи сылга 800 тыһыынча кэриҥэ. Бу сыл балаҕан ыйыттан республика 11 оройуонугар земский специалистер култуура эйгэтигэр үлэлээн эрэллэр. Култуура министрэ Афанасий Ноев этэринэн, тэйиччи сытар нэһилиэнньэлээх пууннарга оҕо искусствотын кыһаларын педагогтарынан хааччыйыы программа сүрүн соруга. Ол курдук кэрэ эйгэтигэр 11 уһуйааччы фортепианоҕа, үҥкүүгэ уонна музыкаҕа оҕолору үөрэтэн саҕалаатылар. Ол иһигэр Арктика биэс улууһугар Сантар буоллахха Земскэй култуура үлэһитэ программа Арассыыйаҕа бу сыл саҕаланыаҕыттан дойду президент көҕүлээһининэн култуура сайдыыта судаарыстыбаннай программа иитинэн олоххо киирэр. Мэҥэ Хаҥалас улууһун муниципальнай сулууспалаах үлэһиттэригэр анаан муниципальнай салайыы сүрүн сатабыллара диэн ааттаммыт семинар ыытылынна. Семинар аллараа Бэстээх IT куб иһинэн буолла, манна улуустан 112 специалист кэлэн кыттыыны ылла. Саҥа кэм ирдэбилинэн электроннай докумуон биир кэлим тиһигинэн үлэлээһини, дьылабыай суруктары сөпкө суруйууну, олохтоохтор туһаайыыларынан сөптөөх үлэни ыытыыга уонна да атын хайысхаларга тохтоотулар, итиэннэ практическай дьарыктары ыыттылар. Семинар сүрүн сыала муниципальнай былаас үлэтин саҥардар, сайыннарар, өҥө хаачыстыбатын үрдэтиигэ туһуланар. Тустаах үөрэҕи исписэлиистэргэ анаан Саха Республикатын Ил Дарханын саҥалыы менеджмент үрдүкү оскуолата эбии профессиональнай үөрэх судаарыстыбаннай тэрилтэ сайдыыта дириэктэрэ Иннокентий Ксенофонтов уонна эксперт Сергей Свинобоев ыыттылар. Миссия и ценности декларации государственного сектора диэн кэпсиэхпит. Онно бу туохха кыдьыкты бу туох сыаннастардаахпытый бу бу бэйэт көрөн тураҕын бу биэс сыаннастар бааллар. Ол сыаннастар туһунан эмиэ кыратык кэпсэтиэхпит уонна үлэлиэхпит. Онно основном бу семинардар бу Михаил Сулуһун администрацията ыҥырбыта наһаа үчүгэй. Бастакы мынык семинар буолар. Мынык бу мынык тематикалаах кутук бар туга уну билигин дьон интерестах онон киһи мынык үөрэнэн үөрэр. Тыһынчаттан тахсан нэһилиэнньэлээх Бүлүү улууһун Чернышевскай нэһилиэгэ олохтоох көҕүлээһини өйүүр программа конкурсугар ситиһиилээхтик кыттар. Онуоха бу сыллар устата программа көдьүүстээҕи көһүннэ, нэһилиэнньэлээх пууннар ордук тыа сирдэрэ тупсалларыгар, сайдалларыгар кыах баар буолла. Ол курдук Чинэкэлэр сынньанар пааркан туппуттар, ааспыт сылга нэһилиэк ис-тас үлэтигэр анаан техника куоластаан ылбыттар, итиэннэ сайыҥҥы уу ситимин саҥардыбыттар. Онтон эһиилги олохтоох көҕүлээһиҥҥэ киирбит түөрт проектан биирин талан олоххо киллэрэр нэһилиэнньэ сүбэ мунньаҕар баһыйар куолас LED экраҥҥа киирдэ. Онтон бэлиэтээн эттэххэ, оройуоҥҥа Кыталык норуот айымньытын дьиэтэ биир бастыҥ үлэлээҕинэн биллэр. Манна нэһилиэк эрэ буолбакка, улуустааҕы, республикатааҕы тэрээһиннэр үрдүк таһымҥа ыытыллаллар. Биһиги икки сылы быһа 2021, 23 сылларга улахан капитальнай өрөмүөнү барбыппыт. Ону таһынан былырыын Саха Өрөспүүбүлүкэтин министерствотын иһинэн ыытыллар конкурска субсидия хабылламмыт бу 105 устука зрительнай кресло ылбыппыт. Онон бу биһиги ыытар тэрээһиннэрбитигэр лет экран төһүү күүс буолуо этэ. Кыталык норуот айымньытын дьиэтин коллектива былааннаммыт былааннанан үлэлии-хамсыы олорор. Ону таһынан буоллаҕына, бу биһиги кулууппутугар нэһилиэк иһинээҕи тэрээһин буолбакка, улахан улууснай игин тэрээһиннэр буолаллар. Хастардаҥ хонуммут итинник саҥа үмүкүн стилээх боллун көрсүөххэ диэри. Өссө сарсыарданан бука барыгытыгар төлөннөөх эҕэрдэбитин ыытабыт саҥа күн биэрии уочараттаах таһаарыыта үлэтин салгыыр. Дьокуускай куорат 79 нүөмэрдээх Лучик оҕо уһуйаана олохтоох көҕүлээһини өйүүр программаҕа кыттаары бэйэтин бырайыагын суруйа сылдьар. Бу туһунан кэлэр материалга көрүөххэ. Бу тойторуйан-тооторуйан сүүрэр-көтөр кырачааннар Дьокуускай куорат Лучик оҕо уһуйаанын иитиллээччилэрэ. Оҕо сөптөөх эйгэҕэ үүнэригэр, сайдарыгар уһуйаан үлэһиттэрэ, төрөппүттэрэ бары биир сомоҕо буоланнар үлэлииллэр. Хас сыл ахсын олохтоох көҕүлээһини өйүүр бырагыраама чэрчитинэн бырайыак суруйан Лучик оҕо уһуйаан көхтөөх кыттыыны ылар. Раз, два, три. Биһи эһиилги ППМИ 26 тэҥҥэ кыттаары гынабыт. Биһиэхэ теневой навес тиийбэт оҕолор оонньуур площадкаларыгар. Оно темабыт безопасность и уют под тенью навеса диэн. Ото теневой навес оҕолору күн уотуттан харыстыыр, ардахтан, тыалтан уонна санэппит быраабылатынан хайаан даҕаны участоктарга олонук теневой навес баар буолуохтаах санэппит ирдэбилинэн. Бырайыак олоххо киирдэҕинэ кырачааннар площадкаҕа оонньууларыгар туох да куттал үөскүө суохтаах. Бу иннинэ уһуйаан «Уверенные родители, счастливые дети» диэн бырайыагынан күрүөтүн аныгылыы тупсаҕай уонна бөҕө-таҕа гына олоруппута. Биһиги бырайыакпыт уопсайымата 2 миллион 163 тыһыынча. Үбүлээһинэ үс бырыһыана уһуйааммыт үлэһиттэрэ, төрөппүттэрэ өйүүллэр. Ону таһынан 5 бырыһыантан 15 бырыһыаҥҥа дылы олохтоох бюджет уонна 15 бырыһыанын спонсордар, ол эбэтэр тэрилтэлэр, урбаанньыттар өйүүллэр. Быйыл 2025 сылга «Народный бюджет» диэн бу куорат проегар кыттаммыт туустаах хос оҥотторбуппут уһуйааммытыгар. Онно маннык проектар бааллара биһиэхэ чуолаан уһуйааннарга улахан өйөбүл буолар дии саныыбыт. Оҕо сайдарыгар, оскуола боруогун эрэллээхтик атыллыырыгар анаан иитээччилэр күннэтэ араас дьарыктары ыыталлар. Сөпкө саҥарыыттан саҕалаан эти-сиини чэбдигирдиигэ тиийэ булан көрүөххэ сөп. Ону таһынан Кэмпэндээйи тууһуттан оҥоһуллубут оҕо доруобуйатын тупсарыыга аналлаах туустаах хос үлэлиир. Эдэр кэскиллээх коллектив уһуйаан үүнэ-сайда турарын туһугар былааннара, сыаллара-соруктара үгүс. Биһи улаа уһуйааммыт 78 сыллаахха тутуу. Ол иһин бу инники былааммыт диэн оттон бу спортивнай залбытын хаҥардаары гынабыт. Аныгы ирдэбилинэн муостатын уларытан аныгылыы вот эрэһиинэ покрытиелаах, истиэнэтин дизайннаах үчүгэй баҕайы. Ол бу сылын аайы бэйэбит күүспүтүнэн ремонт ыытабыт. Ол иһин холобура бу программалар бааллара үчүгэй баайа. Ол иһин холобура ол сүүрбэ сэттэ сылга буолар ППМИ-га бу спортивнай залбытын былаанныыбыт. Олохтоох көҕүлээһини өйүүр бырагыраама нэһилиэнньэ олоҕун-дьаһаҕын тупсарар уонна сайыннарар соруктаах. Чэгиэн-чэбдик, дьоллоох оҕо саас норуот сайдыыта кэлэр кэскилэ. Айына Егорова Власьева, Иван Иванов Саҥа күн, Дьокуускай. Наһаа үчүгэй кэнчээрилэрбитин көрөр. Маннык курдук дьоһун дьон буола улааттыннар диэн биһиги ис сүрэхпититтэн баҕарабыт. Онтон биһиги олохпут эриирдээх, буккуурдаах, оллур-боллур суоллардаах, хаһан даҕаны остуол ньуурун курдук көнө буолбат, киһи көһүппэтэх өттүттэн араас түгэннэр даҕаны буолан хаалаллара. Кырдьык бу история хараҕар элбэхтэ суруллубута. Холобурдаан эттэххэ, бу терроризм уонна экстремизм куһаҕан дьайыылара буолар. Дьэ, ол утары сүрдээх элбэх үлэ ыытыллар уонна олортон биирдэстэрин бүгүн эһиэхэ анаан сырдатабыт. Просто о важном бырайыак туһунан биһиэхэ бүгүн кэпсиэхтэрэ. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет эдэр ыччат бэлиитикэтин үөрэҕи таһынан үлэҕэ проректорын солбуйааччы, экстремизмы уонна терроризмы утары үлэ координационнай киинин дириэктэрэ Саргылаана Нестерова, Уонна просто о важном проект салайааччыта Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет экстремизмы уонна координационнай киинин бырайыактыыр салаатын салайааччы бырасыгының уонна терроризмы утары үлэ координационнай киинин бырайыактарын салаатын салайааччыта Анна Осипова. Үтүө сарсыардана. Үтүө сарсыардана. Үтүө сарсыардан күндү ыалдьыттарбыт. Саргылана Иосифовна, дьэ бастатан туран кииҥҥэ үлэтин хамнаһын туһунан билсиэххэ, бүгүн күҥҥэ хайдах үлэлии хамсыы сылдьаҕыт? Биһиги кииммит бу үрдүк үөрэх, наука министерствотын салалтатынан үлэлиир. Түөрт направлениенан үлэлиибит. Ол аата информационнай, эти сайттаахпыт, ин контент оҥоробут эдэр ыччаттарга. Онтон курс ыытабыт, бу учууталларга эрэ буолбатах, үлэһиттэргэ, дьаһалталарга. Онтон үһүс туохпут направлениебыт эдэр ыччаты кытта үлэлэһэбит. Ол аата открытый диалог, кэпсэтии, аһаҕас эфирга эгин кыттааччыбыт, уота телемост деген оҥорооччубут. Аха, эксперттарын ыҥыраммыт уонна төрдүс туохпут буллаҕына туох проектнай бу Анна Сергеевна оҥорор проектара. Ону быйыл Росмолодежка гранга кыттаммыт кыйдыбыт. Онно бу проекпытын билигин бу үлэҕэ ыыта турабыт. Эдэр ыччаппыт интернекка олороро элбэх. Биһи бары билэбит, оҕолор кытта олороллор, биир да хаастарыттан уже телефон тутан баран сылдьар буолааччылар. Үйэ тэтимэ булла. Ол иһин цифровизация наһаа үчүгэйдик олох олохпутугар киирдэ диэхпитин улахан үчүгэй курдук, ол гынан баран дьайыыта иһин биир куһаҕана элбэх, биһи мошенниктарга да киирэн биэриэхпитин сөп, ити вербовка диэн тыллары наһаа элбэхтэр. Ол иһин ол үлэтин биһи ыытыахпытын наада. Оҕолорбутун, эдэрчиппытын харыстыырга. Дьэ, Анна Сергеевна, бу бырайыак туһунан сиһилии кэпсиэххэ эрэ, просто о важном. Онтон кыратык кэҥэтэн эттэххэ, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет быйыл Росмолодежь грант күрэххэ кыттаммыт уопсайа 12 бырайыак кыайбыппыт. Сорох проектар эһиил тэриллиэхтээхтэр. Онтон олортон биирдэстэрэ бу просто о важном диэн проект буолар. Онтон сүрүн сыала бу Саргылана эппитин курдук экстремизм, терроризм утары тэрээһиннэр буолаллар, элбэх баҕайы тэрээһин. Олонтон саамай интэриэһинэйэ диэххэ да, саамай сүрүнэ видеоролик устааһын иһэ, профилактическай видеороликтар. Уопсайа үс видеоролик уһуллубута, билигин таҥыллан оҥоһулла сылдьар. Онно бу сэтинньи сэттис күнүгэр Россия моя история музейка ол тэрээһиммит түмүктүүр тэрээһинэ буолуохтаах. Аты проекпыт түмүктүүр тэрээһинэ аха ол уһуллубут, таҥыллан оҥоһуллубут видеороликтарбытын олонно дьэ көрдөрүөхтээхпит. Кыттыыны ылыахтаахтар оскуола оҕолоро уонна устудьуоннар. Үрдүк үөрэхтэ буоллун, орто үөрэхтэ буоллун. Аха. Уонна буоллаҕына, уопсайынан бу уһуллубут видеороликтары биһиги оскуола үлэһиттэригэр, устудьуоннары кытта иитэр, салайар, салайар үлэҕэ үлэлиир үлэһиттэргэ тиэрдиэхтээхпит. Бэйэлэрин үлэлэригэр тутталларын курдук сөп. Аттан Ата билигин ти үлэ бөҕөтө киирбит буолуохтаах, көрө сылдьар буолуохтаах тии сыаналаары. Онно оскуола оҕолоро ордук ханнык тиэмэҕэ устубут эбиттэрий? Оттон киирбит буллинг тематын устубуттар это Актуальный дииллэр Актуальный дииллэр, аха. Оттон кыратык баһаарыам да, бу проект чэрчитинэн үс видеоролик буоллаҕына биһи бэйэбит устубуппут, били специалистары кытта сыһыаннаах дьоннор Холобурдаан. Аха, холобур курдук. Оттон онтукабыт өссө оҥоһулла сылдьар уонна бу проекпыт чэрчитинэн өссө күрэх буола турар видеороликтар күрэхтэрэ ол онно уже оҕолор уонна устудьуоннар оҥорбут видеороликтарын хомуйа сылдьабыт бу аха бу ый отутус чыһылатыгарлы хомуйа сылдьабыт үлэлэри уонна дьэ бу хэтинньи хэттис күнүгэр түмүкпүтүн этиэхтээхпит аха оскуола оҕолоро уонна устудьуоннар диэн туспа түмүк таххахтаах Уонна түмүккэ бу кыттыан баҕалаах дьоҥҥо тугу сүбэлиэ этигитий? Хайдах устуохха сөбүй бу видеолары? Оттон боростуойдук оҕолор бэйэлэрэ усталлар ордук. Кинилэр хайдах өйдүүллэрэ уонна хайдах отон бу бэйэлэрин өйдөрүнэн санааларынан противодействие диэн тылы хайдах өйдүүллэринэн да бу экстремизм, терроризм утары хайдах охсуһуохха сөбүн игин бэйэлэрэ ону күчүбайтык толкуйдаан оҥороллор эбит. Кинилэр ыччат. Онно Анна Сергеевна уопсайынан түмүккэ дьоҥҥо сэргэҕэ бэйэн тугу этиэҥ этэй сүбэлиэтиҥ? Оттон уопсайынан бу тиэмэ диэххэ да экстремизм, терроризм ыарахан баҕайы оҕолонорыгар ол иһин биһи бырайыакпыт аата этэ да сылдьарын курдук просто о важном диэн боростуойдук, тиийимтиэтик оҕоҕо уонна эдэр ыччакка били өйдөнөр буоларын гына үлэ ыыта сылдьабыт. Күндү ыалдьыттар, Саргылана Юсуфовна, Анна Сергеевна махтал буолуохтун кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар уонна кырдьык бу норуоппутугар, дойдубутугар сүрдээх улахан үлэни оҥоро сылдьаҕыт уонна бу үлэҕит инникилээх буоллун, дьоммут-сэргэбит хаххалаах, харысхаллаах буоллуннар. Махтал, айхаме. Саргылаах саҥа күн сылаас эйгэтэ хас биирдиибитигэр, күүспүтүгэр күүс, уохпутугар уох эптин, баҕарбыппыт барҕара, санаабыппыт сатана турдун. Күндү көрөөччүлэрбит, онтон дьэ учуонайдар саҥа арыйыыларын, наукаҕа туох буола турарын, ханнык арыйыылар баалларын «Наука нол» диэн 13 төгүлүн ыытыллар бэстибээлгэ көрдөрдүлэр. 190 араас хабааннаах тэрээһин куорат 20 былаһааккатынан барда. Бу туһунан биһиги биир идэлээхпит Нюргиана Егорова салгыы кэпсиэҕэ. Үс күн устата барбыт наукаҕа анаммыт бэстибээлгэ баҕалаахтарга наука, үөрэх тэрилтэлэрэ, түмэллэр ааннарын тэлэччи арыйдылар. Павел Мельников аатынан Ирбэт тоҥу үөрэтэр институтка учуонайдар ситиһиилэрин кэпсээтилэр, ыытыллар үлэни чинчийиилэри көрдөрдүлэр. Улахан интэриэһи сир анныгар баар ирбэт тоҥу үөрэтэр лаборатория ылла. Наука бу хайда турарын хас сырыы аайы биһиги инньэ гынабыт өттө хаҥаттан хаҥаны көрдөрө сатыыбыт. Уонна буоллаҕына оттон киһи барыта билэр бу бу ирбэт тоҥ бу билиҥҥи ыарахан күүстээх һылыйыы бара турар кэмигэр хайдах реакциялыырын киһи барыта билиэн баҕарар. Ону буоллаҕына оттон популярно маннык тириэрдэргэ эҥин бу маннык площадкалар олох үчүгэйдэр. Онтон Максим Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка 70 былаһаакка үлэлээтэ. Быйылгы сыл уратытынан үөрэх тэрилтэлэрэ хас да этээһинэн эксперименнэри, интерактивнай быыстапкалары, интэриэһинэй лекциялары бэлэмнээн ыыттылар. Быйыл Аҕа дойдутун сэриитигэр сөп түбэһиннэрэн институттар, факультеттар кабинеттарын бу тиэмэҕэ киэргэппиттэр. Холобура, географтар байыаннай топография экспозициятын туруорбуттар. Манна оҕолор буоллаҕына прибордары кытта билсиэхтэрин сөп. Урут сэрии бириэмэтигэр туттуллубут топографическай уонна картографическай прибордар бааллар. Оҕолор ону көрөннөр, холобура, снимоктары хайдах көрүөххэ сөбүй, хайдах урукку компастар баалларын, урукку линейкалар, урукку туттулла сылдьыбыт прибордарын көрүөхтэрин сөп уонна интэриэһиргиэхтэрин сөп. Наука сайдыытын кытта билсии оҕолорго саҥа идиэйэни саҕара билим эйгэтигэр интэриэстэрин улаатыннарара саарбаҕа суох. Манна оҕолор научнай ситиһиилэри эрэ кытта билсэр буолбатахтар, саамай сүрүнэ, инники идэлэрин талаллар, дьоҕурдарыгар сөп түбэһэр дьарыгы тобулаллар. Бастакыбын кэллим бу Сириус тох фестиваль диэн тугун биллим. Карточка биэрдилэр, сурдарын диэтилэр, уонна автодорожный университет үчүгэйдик баран көрдүм. Бааллары хастарын, хайдах киириэххэ сөбүн игин. Наука нул плюс бэстибээл норуоттар икки ардыларынааҕы таһымҥа тахсыбыта маннык хабааннаах тэрээһиннэр хас да дойдуга ыытыллаллар. Арассыыйаҕа сүүрбэһис төгүлүн наука бэстибээлин тэрийэр буоллахтарына, Саха сиригэр 13 бэстибээл киэҥ далааһыннаахтык түмүктэннэ. Ыччат дьон сайдыы суолун тутуһара быйылгы тэрээһинтэн ырылхайдык көһүннэ. Евгения Егорова, Вероника Таюрская, Виктор Дьячковскай. Саҥа күн. Эти хасырна сиргэр Дьэ, биһиги ыалдьыттарбытын көрсөбүт, сүрдээх интириэһинэй клип тахсаары турар. Эн хотойгун диэн ааттаах биһиэхэ ыалдьыттыыллар. Юрий Платонов аатынан Судаарыстыбаннай эстрада театрын артыыһа Василий Сорокин айгылаан уонна Манчаары оонньууларын икки төгүллээх чемпиона Кай Адамов. Үтүө хасырдын. Үтүө хасырдын. Үтүө хасырдын күндү ыалдьыттарбыт. Бүгүн оттон эһиэхэ ураты хасар да буолла, саҥа күн биэрииттэн хаҕаланна күҥҥүт. Дьэ, бастан туран проект диэххэ дии, бу эн хотойгун диэн саҥа клип биһиги билигин сүрэхтээри олоробут. Ол иннинэ эһиги хайдах бииргэ үлэлээн хаҕалаатыгытый уонна уопсайынан үлэҕит хайдах хааллыбытын туһунан хайдах булсан үлэлээтигит? Тоҕо маннык буолан хаалла диэн Тоҕо маннык буолан хаалла. Оттон бары билэрги курдук биһиэхэ бу Дьокуускай куоракка Саҥа дьыл бастакы күннэригэр Саха театрыгар сыл аайы Люба Готовцева уонна Варя Максима иккиэн тириэннэр уже хастаһылын, хас да спектакльлэрин көрдөрөллөр. Көрдөрөбүт, ону буллаҕына быйыл буллаҕына эмиэ саҥа спектакли биһиги сүрэхтиэхтээхпит. 92 күнүттэн хаҕалаан. Вот ол онно анааммыт бу Хотой Боотур диэн уонна Кыһыл көмүс Хотой Боотур уонна Кыһыл көмүс сымыыт диэн ааттаах спектакль тахсыахтаах. Ол онно аха ол онно улаана сөп түбэһиннэрэн бу көрөөччүгэ интерес тардаары угуйук сыаллаах оруктаах курдук туох клип оҥорон таһаар. Чон эһи бары кыттаҕыт онно. Биһи онно бары кыттабыт, аха бу ырыаны буллаҕына биһиги оттон биллэрин курдук бу хаха хирин, хаха дьоно ырыаны таптааччылар бука бары үрдээх билэр ырыалара эн этэри диэн ааттаах ырыаны эн хотойгун диэн ааттаан таһаардыбыт. Чолбон бөлөх. Чолбон бөлөх репертуарыттан аха үрдээх эппиэтинэстээх. Вот онно буллаҕына бу Кая Адамов. Кеша Томскай Тахудза уонна мин буоламмыт дьэ бу биһиги продюсердарбыт, режиссердарбыт көрүүлэринэн үрдээх интэриэһинэй клип буолан таҕыста диэн этиэхпин Дьону билигин көрүөхпүт. Сотору кэминэн көрүөхпүт. Онтон дьэ Кай, эн бэйэн маастар буолаҕын бу саха төрүт оонньууларыгар интиэннэ Манчаары оонньууларын иккис төгүллээх чемпионаҕын. Айар кутун эйиэхэ хаһан арыллыбытай? Уопсайынан бэйэн бу эйгэҕэ чугаскын быһылаахта. Хайдах баар буолан хааллыҥ бу эйгэҕэ? Мин манна туххайын кытта сылдьыбытым дии, үҥкүүлээйин диэн проекка. Онно манна кытта сатыыбын бэйэм. Былырыыҥҥаттан мин кытыннаҕым дии. Былырыын барабанщигынан хайаабытым. Боруолунан көрбүтүм. Спектакльгэ. Быйыл серьезный оҕус буолуохтаах. Былырыын барабан эрэ охсуолаабыта. Быйыл буоллаҕына оруоллаах. Сыанаҕа таххан хаҥаран-иҥэрэн, ыллаан-туойан, үҥкүүлээн, талаанын арыйыахтаах уопсайынан творческай өттүн көрдөрүөхтээх. Талаан хаһан баҕар арыллыан сөп эбит дии. Баҕар диэн. Или эрдэ ыллыыр этин дуу? Это мээлэ таах ыллыыр этим. Биир туора маннык творческайдаах олох хуох буолбатах оннун туота бэйэтин баҕа санаатын билин арыйа сылдьар ол иһин була киһи талаана араһанайдан арыллыан хөп мин баҕар манчаары ньулурга кытта бараалыахпын хөп Василий кыжы барыаххын да сөп эн үҥкүүлүүргүн Наһаа үчүгэй таҥастааххын уонна ойуулаахын былырыын балык этиҥ. Былырыын бу собо оруолун толорбутум. Ойбон кистэлэҥэ диэн онно бу баҕа санаалар толору кыһыл көмүс балык диэн бу туох оҥоттордум. Чубатык. Бу саҥа күҥҥэ диэн. Аха, оло бу анаан минээн бу күҥҥэ диэн да аха онда. Аха, вот. Аха, ону бүгүн бу анаан минээн кэтэн кэллим. Ото быйылгы оруолларгытын кистэлэҥҥэ тутаҕыт дуо эбэтэр этиэххитин сөп? Быйылгы оруолларбытын кистэлэҥҥэ тутабыт тута сатыахтаах. Клипка көстөр. Клипка көстөр, ахан тооларын наха барты били олох бартын ыраас мускуурун биэрэрбит эмиэ сыыһа уонна пока тимэн диэбиттэрэ дии. Ээ диэ. Ото дьэ каайы көрөннөрү көрөөччүлэрбит сэҥээрбит, интэриэһиргээбит буолуохтаахтар баһаалыста кылгастык бэйэм тускунан кэпсээрэ. Мин бэйэм кылгастык бэйэм чөрүпчүттэн төрүттээхпин. Билигин бааттан Модуҥҥа тренеринэн үлэлиибин. Эмиэ бэйэм атах оонньуутугар тренербин. Оҕолоро Алтыс сылбын үлэлээн эрэбин. Оннуттан тугу кэпсиибиний? Кэргэннээхпин. Он пока суох тиэхэ. Онуттан бу саҥа клипка үлэ хайдах барданый? Уһуллуу чааһа. Саҥа клипка олох улахан үлэ барда диэххэ наада. Аха, мээнэ кэллин ыллаатын бардым буолбатаҕын үрдээх өссө билин көрүөххүт ээ. Квартал труда кластер биһиэхэ наһаа үчүгэй көмөлөстө. Онно элбэх локацияҕа уһуллубута, онно элбэх киһи уһуллубута, элбэх артыыс баар, элбэх чуопсайын техническэй өттө үрдээх ыарахан. Онно бу ким Таман фамилията ким диэн этэ олоруппута дии. Винокуров. Хадов, короче, Толя. Устуута. Кини уллаҕына хаҥа фамилиятын да Кини уллаҕына үрдээх үчүгэй эмиэ көрүүлээх. Онон техническэй өттүн эмиэ үрдээх үчүгдүк хатыыр. Бу Любала Варингтары хастыһыллары тухары элбэх клиптары үлэлэри оҥорон таһаарбыттара. Вот ол иһин буллаҕына клиппит үрдээх хаачыстыбалаах диэн этиэххэ наада. Уонна үрдээх элбэх Үп-харчы, сэниэ, сыра, сылба, бириэмэ олус элбэх барбыта. Ол иһин булантан хайдар маннык үчүгэй буоллун диэн дьоҥҥо хаачыстыбалаах үчүгэй видео проект буоллун диэн сыаллаах-соруктаах оҥордохпут дии. Вот онуттан бу испиктээкиллэрбит сыл аайы бу тохсунньу ыйга Саха театрыгар буолаллар. Быйыл эмиэ иккис чыһылаттан тохсус чыһылаҕа диэри буолуохтара бу ырыыга хас күн аайы күҥҥэ иккилии спектакль. Ону буллаҕыныттан дьоҥҥо били хорох-хорохторго үгэс курдук буолбут. Хаҥа жыл аайы бу хайаан даҕаны бу спектакльлэргэ сылдьаллар эбит дьон. Бэйэлэрин дьиэ кэргэттэрин кытары бэйэлэригэр били выход оҥостуннар да. Ол иһин буллаҕына быйыл эмиэ оннук кэлээри элбэх киһи оҥосто сылдьарын биһи билэбит. Оны кыратык ырыа туһунан кэпсиир буоллахха, ырыа туһунан кэпсиир буоллахха, хаамасама, ото бу үгүс дьон ыйыталлар ити чолбоннортон көҥүллэппиккит игин дуо хайдах мэйэн ылан инникилэрин ыллаан кэбиһэргит сөп дуо диэн ыйыталлар. Биһи буллана билдэрин туран көҥүллэппиппит, көҥүл ылбыппыт, убайдар онноҕор алгыс тылларын анаан уоттар үчүгэйдик ыллаатыннар, ырыа гына оҥостон дьаһарытыннар диэн. Оннуттан бүлүгүрдээх ырыаны ыллыыр биллэрин курдук улахан эппиэтинэс. Аны туран мин уруок ырыаһы буолбатахпын, Кай эмиэ күн аайы ыллаабат, Кешев була үҥкүүһү, чэй курдук ол иһин олох. Ис сүрэхпититтэн бэлэмнэнэн Эллэй Васильевка биһи аранжировка оҥотторон олох хаачыстыбалаах гына били записьтаамы хайааммыт эмиэ долгуйа долгуйабыт итирги итиргибит хара көлөһөммүт тохто тохто олох прямом смысле этого слова записьтамыппыт вот ол иһин болаанаттан бэйэбит ханыырбытынан отон көрөөччү сыаналыыбыллаа бэйэбит ханыырбытынан то куһаҕан оһохту иһин хайыһатаатыбыт Кай туох тиһаныгыный? Еще курдук. Хайдах сыаналыыгыный диэн. Бэйэм куоласпын хайаабаппын ыллаатахпын хөбүлээччим оо. Дуо? Киһи батан киһи бэйэтин куолаһын иһиттэҕинэ эддэрэ дии санааччымнар. Тахим более-менее нормальный курдук буолбут. Еще еще ну записка туран или үөһэ иккис куплетын октав выше эн блин октав уолланар булла. Ол ыарахан. Онно ары уол барбытыгар бэйэбит таҥас соһуйан хаалбыппыт. Дьэ, махтал буолуохтун күндү ыалдьыттар. Бүгүн кэлэн кэпсээбиккитигэр уонна дьэ билигин бу үлэҕитин көрүөхпүт, Саха сирэ барыта көрүөҕэ. Онон күндү көрөөччүлэрбит билигин экраннаргытыгар чугаһааҥ, күөх экраҥҥытын улаатыннарыҥ уонна Эн хотойгун диэн саҥа клибы букка бары көрүөххэйиҥ. Ол курдук, Чолбон бөлөх репертуарыттан Эн хотойгун. Аалыста. Күҥҥүт көдьүүстээх буоллун, көрсүөххэ диэри. Этэҥҥэ буолуҥ. Эн хотойгун, эн улугун, эн барытын үөһэттэн көрөҕүн сүрдэхпин. Дэнэҕин күнүм үүнэн, тыллан түһэн, бу дойдуга киэптэн сылдьарын түмүгэ. Туохханый көрдүүбүн олохпор сулуспун, аналбын, артыкпын дэнэргин туораттан сарбахтан көрөбүн. Көрдүүбүн олохпор сулуспун, аналбын, артыкпын дэнэргин туораттан сарбахтан көрөбүн. Yeah, yeah. Эн харахтар умайар уот, эн түөскэр ураты күүс. Кынаттардаалаҥын кэк, эн тусубат бииргэ тирэхтэн, эн хотойдуу хорсун санаалаан, ол ыҥырар үрдүккэ көт, буутуларбын ылынан, дай, көт үрдүккэ үөһэ.